C 2 2 1 2. Arek kamana si maneh? Turun dulu. Ngajleng. Bab. Palawargi sadaya rupina acara hiburan urang di kawitan. Dipayun sakali deui ngawilujeng sumpingkeun ka sadayana para simpatisan. Para tamu ulama, anu caket rauh tebihna. Yuk urang hiburan tambih kulem shot tet shot tet. Urang ngiring bingah ngiring ngarah ka keluarga besar Sepul Hajat rupina dina raraga wali matul hi tan wilujeng wengi. Wilujeng linggih. Wilujeng sareng wilujeng nungguin dia. Maja Gup Magelaran wah ah ah wah ah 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 ah. Beres aja nih. Cing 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 kepayun. Samak Samak mengketan mah Bapak BPD Muslim, Bapak Bari motongan Au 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 dari pasar eta rek meang anak eta ngadeketan popotongan. Hayu hayu ayo hayu ayo dulur dulur orang orang kapal sir eta jalan ama kakak-kakak Sutang Parna. Hayu dulur sami malikir karena jalan, karena jalan anu sampurna. Ecek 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 eta oet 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 Bos numpak roda, bapak bule eta Cianjur. Anjur. Kapelet mah Kapelet. Akang-akang kapelet eta kunyiranda ayo yo kunyiranda terus jujur wayang anu wayang ayo wayang wayang mana mana wayang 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 mana wayang mana nak wayang wayang eta eta gadingan bang sisina sisina hayang mana Hayang mana? Eta hayang hayang mana hayang mana hayang oge hayang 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 oge Hayang. hayang salah kina itu saha anu nonton monding Monding. Aneh eta digantelan yang pajol nasi padi ku sapu-sapu tangan tangan itu saha ayana jahira anu nginting-nginting teuing eta si horeng mah Si horeng mah. si horeng mah Si horeng sama mah. Sani anu kondangan. Ayo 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 kami ngadukung baju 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 Paris sok hayang mah wamaja angangangawilu deui popotongan ganing-ganing beki gelis gelis kita sok hayang mah kahayang mah sok hayang mah wamaja ngarujuk hey hey hai la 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 lalau hey la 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 hey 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 hai boboiboy tur boboiboy boboiboy B Jawa Barat I Jawa Barat istimewa I gotong royong jeung gotong royong babarengan au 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 oh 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 Samurai. Bapak Ibu sadayana hormatan simkuring nya tipayun acara hiburan dina wangi urang di kawitan basa jirudal mana tipayun ku simkuring dipihormat wabil khusus Bapak Saiful Hajat iwah Ibu beserta para pemangku hajat penanggung jawab hiburan ku simkuring dipihormat wabil khusus warga-wargi Kampung Garon Kalebat Desa Setia Laksana, para tokoh masyarakat, tokoh agama, alim ulama, tokoh santriwan sareng santriwati, tokoh pemuda Karang Taruna, lembaga LSM sadayana nu usim kuring dipihormat. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Apal Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wala umuri dunya wa din wala alihi washabihi azmain amma ba'du. Puji sinareng syukur kagungan Allah Subhanahu wa taala anu mana mantena parantos masihan mang pirang-pirang kenikmatan ka urang sadaya, utamina nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat rohani sareng jasmani, sehingga orang sadayana tiasa kumpul ngariung bongkok aronyok dia balandongan keluarga besar Saiful Hajat rupina dina raraga tasyakur binikmah walimatul hitan. Shalawat sinareng salam mugia tercurah limpahkeun ka junjunan urang sadaya baginda alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doka kantun ka para keluargina, para sahabat-sahabatna, atuh mudah-mudahan urang sadaya selaku umatna sing kenging syafaat di mantena di yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Palawargi sadayana tipayun wilujeng wengi, wilujeng patepung paadu lawung patepang patingal rarai paam pro sinareng pajong ho. Sareng simkuring sapara kanca ti keluarga besar Topeng Bekasi Harapan Jaya Maja Guru nu mana alhamdulillah dipimpin langsung wa Maja langsung jenengan adungannya lembur matuh Bajar Karang pamidangan dayeuh nu parantos maneuh linggihna ti Kampung Gabus Dukuh Desa Sri Mukti Kecamatan Tambun Utara, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Mana alhamdulillah dari tadi siang sampai sekarang malam kami serombongan dapat menghibur keluarga besar Saiful Hajat di Nararaga Tasyakur Binikmah Walimatul Hitan nyepitan kalayan tuang putrana. Atuh tipayun satacana prung namanggung prak nama gelaran simkuring sapara kanca moal ngaleungitkeun tali paranti adat kebiasaan nu mana setiap naya hiburan sok diayakeun sambutan yang kahiji kita berikan kepada Bapak Hajat atau yang mewakilinya. Sambutan yang kedua kita berikan kepada aparatur pemerintahan desa setempat. Acara yang ketiga yaitu acara inti, acara pokok puncaknya hiburan semalam suntuk. Dibayun bilih yang kolong kana waktos. Sambutan yang pertama kita berikan kepada keluarga besar Saiful Hajat atau yang mewakilinya. Barangkali ada sepatah dua patah kata untuk penerimaan tamu undangannya atau ada hal-hal berkaitan di perhajatannya. Waktu dengan segala hormat kami persilahkan. Mohon izin ya buat bapak-bapak semua dalam undangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Yang pertama dan utama yang saya hormati Bapak Saibul Hajat, yaitu Bapak Ketua BPD Muslim Desa Setia Laksana beserta keluarga. Dan yang saya hormati para alim ulama dan para ustadz. Yang saya hormati tak lupa kepada bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir, baik yang jauh tamu undangan maupun yang dari dekat. Dan tak lupa yang saya hormati Bapak Kepala Desa Setia Laksana, yaitu Bapak Rahmat Hidayatullah yang dipanggil RHT. Mungkin beliau masih dalam perjalanan ya. Dan juga saya ucapkan terima kasih dan saya hormati juga dari pimpinan Seni Topeng Betawi Harapan Jaya dari Kampung Tambun ya, Gabus ya. Ya. Yang pertama saya ucapkan terima kasih kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, khususnya para tamu undangan yang dari jauh maupun yang dari dekat, yang sudah memberikan doa restunya kepada Bapak Saibul Hajat, yaitu Bapak Muslim, yang pada saat malam ini sedang mengadakan rayakan walimatul khitan ya, itu sunatan putra atau cucunya. Dan perlu diketahui juga di sini saya akan menyinggung sedikit masalah tentang hal di pemerintahan desa ya, yang selama ini masih digembar-gembor dengan masyarakat ya. Karena kenapa sebentar lagi kita di beberapa bulan ke depan perlu saya infokan kita akan menghadapi Pilkades satu. Yang kedua di sini saya menyampaikan yang mana yang mempunyai kakaknya masih dalam keadaan stempel, tolong diperbarui biar update semua nicknya ya. Karena insya Allah kemungkinan nanti ada pemilihan dibantu dengan digital elektronik ya. Jadi yang punya kakak, yang KTP yang udah jelek atau udah kurang kebaca buram, tolong diperbarui biar nicknya update. Kalau tidak update ya nggak tahu nantinya atau gimana ya. Tuh. Yang kedua perlu diketahui juga kenapa diperbarui itu, karena menyangkut data kita biar padan semua ya. Tuh nanti yang banyak keluhan tidak menerima apapun dari pemerintahan pusat, makanya nanti kakaknya diperbarui dan juga diajukan, mohon maaf, ke saya sendiri yang menangani, yaitu termasuk usul-usulannya ya. Itu penyampaian saya. Sekali lagi saya harapkan pada masyarakat, warga masyarakat Desa Setia Laksana khususnya, agar data-datanya semua dirapikan, baik KK maupun KTP-nya ya. Jangan sampai nanti ada yang menerima itu kita enggak. Sekaligus dicek desil, karena sekarang akan melalui desil, berdasarkan desil ya. Itu. Jadi yang berhak menerima itu dari desil 1 sampai 4. Itu. Desil 1 sampai 4 selebihnya mungkin mampu kalau kata pemerintah mah ya. Dianggapnya kaya, padahal mah orang susah gitu. Itu aja penyampaian saya. Sekali lagi saya pesan agar diupdate semua punya data kartu keluarga maupun KTP-nya. Ya. Itu biar nanti kita mau apa namanya saat digunakan jadi hak pilih itu akan tidak berkendala dengan identitas kita. Itu ya. Itu aja penyampaian saya sekaligus mewakili dari Bapak Kepala Desa yang mungkin saat ini dalam perjalanan ya. Tadi dia dari Bekasi, dari mana tuh ya? Itu kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan diborong donongannya. Sambutan dari keluarga besar Saiful Hajat dan sambutan dari aparatur pemerintahan desa setempat. Sambutan demi sambutan parantos kalangkungan gorang sadaya rupina langsung saja. Tipayun urang sanggakeun acara nu katilu mangrupikeun acara inti acara pokok puncakna hiburan. Nanging tipayun simkuring bade sasadu satacana kenging bebendu bade tumada satacana kenging pangwada babilih garapan simkuring saparakanca jalil dina hariringna sumbang dina halangna hatur punten. Apabila para simpatisan para jawara-jawara sawer kagak kasebut nama beserta jabatannya, tolong dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya dunungan ya. Iya, apabila ada lagu mah tinggal bisikin aja, tinggal awe-awe aja di gedung. Ya, nanti disebutan satu-satu-satu-satu. Iya, sebelum memasuki puncaknya hiburan acara topeng, kita hiburan dulu dunungannya sambil menunggu bintang tamu. Ya, masih di jalan bintang tamu. Tipayun orang sanggakeun hariring dangding anu mimiti halang tembang anu munggaran ngalangkungan dina tawis lagu buhun lagu karuhun dina tawis lagu G-boy. G-boy. Sugan teh kidung. Dirong deui. Aturan agak pahaja. Alaleng oi ngageboy mama sekali deui oi ai alay geboy alay geboy geboy deui ngageboy mah sakali deui geboy deui geboy deui ngageboy sekali deui geboy deui geboy deui ngageboy sekali deui lain lain eta daun awi layak bermama di tawaran. Hari geboy geboy deui ngageboy ngageboy sekali deui. Hei ayah Rapik hari geboy geboy deui ngageboy sekali deui. Hei Papa Rapik Saiful Hajat ngageboy hari ngageboy ai Bapak Haji hari geboy geboy deui ngageboy ngageboy sekali deui. Salalilali hari geboy hari geboy geboy. La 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 la. Lo. Ari geboy geboy deui. Hey. Geboy sekali deui. Ish. Ari geboy geboy deui. Ayo. Ah. Geboy Madarampa. sekali deui. Hey, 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 bos landung. Ari geboy geboy deui. Hey, hey. Geboy mah. Bos RW. Ngalengho. Salali lali. Ari geboy. Ayah Rapik. Ari geboy geboy deui. Bapak Rapik Sepul Hajat. Geboy. Lah, Bapak BPD Muslim. Hey. Ari geboy geboy deui. Bos Haji Rudal. Kali deui. Lu Garut Kamu Hajat. Hey, hey. Ah, Bari ngalengho. Hey, hey, hey. Bapak BPD Nandu. Ari geboy Gajian geboy Ayah deui. Rapik. Turnuhun. Ngageboy. Ngageboy bari ngalengho. Hey, solali lali. Ari geboy bapak sebol hajat. Geboy deui. Hey, up, Ngageboy. up, up. Ngageboy sekali deui. Hey, hey. Up. Ari geboy geboy deui. Ngageboy. Hey, bos Landung. Ari geboy geboy Hey, deui. hey. Up, push, push, push. Bos Bari Haji ngalengho. Rudal. Pemangku hajat. Yo, yo. Ah, ah. Ari geboy. Wakil Martani. Ngageboy. Hey, Bapak BPD Ngageboy bari Bandung. ngalengho. Bapak BPD Rocky. Ari geboy bapak Setia nu ini. Laksana. Geboy deui. Bos Junet. Ngageboy. Hey, hey, hey. Sekali deui. La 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 la. Gajihan sepuh. Ari geboy geboy deui. Ah, gajihan teh sepuh Sekali syukur. deui. Tuh Bang Laris ah. Anu mana? Bang Laris mimitina. Bari ngalengho. Hey, hey. Aki, ini dok. Ini gagajihan. Aduh. Enggak kebagian ada uang. Ya, luar biasa hatur nuhun sepuh sim kuring. Gaji gocap teh gitu. Luar biasa hatur nuhun sesepuh sim kuring. Nya parantos ngiring bingah ngiring ngarohroh. Parantos kalangkungan dina tawis lagu buhun, lagu karuhun, dina tawis lagu geboy. Mudah-mudahan saparantos di geboyna keluarga besar Saiful Hajat sing mulus banglus kalayan berkah salamet. Salamet keluarga besar Saiful Hajat, salamet para simpatisan, salamet para penonton atau sing salamet sim kuring sadayana anu ditongton. Tipayun wilujeng sumping wilujeng linggi. Wabil khusus kasadayana para simpatisan, para tamu undangan yang jauh maupun yang dekat, selamat datang dengannya. Parantos katingali kersanya Bapak BPD Nandu selaku pemangku hajat Bos Haji Rudal Teluk Garut pemangku hajat Bapak Wakil Martani, Setia Laksana Bos Junet Bos Somai Jakarta lintas Subang diserengan ku kersana Bapak BPD Rokib Bos Landung Bos Bule semuanya dari para pemangku hajat, Bapak Lurah Haji RST. Nya. Aya selaku pemangku hajat. Yuk kasanggakeun nu kangge Bapak hajat dunungannya. Nya wayahnya Papah Rapik, Mamah Rapik disarengan ku kersana Bapak BPD Muslim, Iwah Ibu di keluarga besar Saiful Hajat Majeng Kapayun etang-etang pakaulan etang-etang ngajimatan di malam ini. Ngalangkungan dina tawis laguna Wangsit Sili Wangi kapihatur. Bapak Lurah RHT mah, Bapak Kades Setia Laksana pemangku hajat. Bapak Kadus, nah iya Bapak Kadus. Baris dihibur ke salah sawios ibu sinden. Hah? Neng Ita Putri Bungsu Kecapangan Putri Bungsu Harapan Jaya. Jaman ngade. Salam hormat ke sadayana. Salam. Galupa kuat. Gawe bareng bersama RB Creative Vision. Nuka Gambar jernih, suara jelas gajihan. Pajajaran parapi. Pakai keadilan. Bapak BPD Nandu. Di kondangan. Salayang. Musti Asma Warisan. Bos Haji Rudal mah. Perjuangan. Wow. Wong sabar. Hey. Tidak tanduk atau ingat. Hey. Reketek. Wawangira tanpa mekar. Sejagat rakyat Sumedang. Luar biasa Bapak Wakil Martani pemangku hajat simpati. Terus sabar. Tindak tanduk atau ingatkan. Aparapi anu mama. Parapi anu sayang. Ampun Bos Haji Ruda. Bola kacapangan. Zaman ada galupa kuat. Muka masurat pajajaran perjuangan. Wow. Hey. Bos Idin. Bapak Idin bos ayam. Tindak tanduk ada yang ngangkat. Aha Bos Landung. Bapak Haji Salim. Pak Haji Salim. Anu mana? Baru dipuja dipuji cihoreng ama. Cihoreng gening ngolembar. Apa Salim Bandaraya manu bager. Dilana tungakeun tambih bingung ati gering. Ati gering alang lain. Kamana jalan Cibulu. Rek manyang ke Cimandiri. Kamana abdinya lo. Mona mendak mah geningan. Parapi tunggara diri. Bapak BPD Nandung mana? Ah iya Bos Landung kepayun. Solo tongana baju Paris. Bapak BPD Miung. Nya. Sok hayang. Bapak Haji BPD Miung. Gawiru deui. Doh. Bapak Haji kepayun. Bapak BPD Haji Miung. Setia Laksana Pak. Popotongan biki geulis. Oh Sindang Jaya. Sok hayang. Iya beres. Ruju deui. Bos Haji Rudal, pemangku hajat nu simpati Bos Bule. Bos RB, terima kasih. Turnuhun. Kikina cirana, kikina cirana. Bapak BPD Haji Miung. Pak BPD Haji Miung anu mana? Sindang Jaya. Cihoreng langsung digebrak. Apa. Cihoreng cermelo. Rombongan ti Sindang Jaya ke Pararayun. Pak BPD Haji Miung ada yang bager. Ibu BPD nak kapayun. Pak BPD Haji Miung anu sayang. Bos Landung. Aturan. Bapak Wakil Martani. Abdi nepangeun. Iya, pemangku hajat. Ayo. Lain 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 dawan awi Pak PPD Haji Miung anu banget. Ya, Sindang Jaya. Lanca berem Pak PPD Haji Miung Sindang Jaya. Hai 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 hai. Lu. Oh. Bapak PPD Haji Miung Sindang Jaya. Pak PPD Haji Miung Sindang Jaya anu mana. Bapak PPD Haji Miung Sindang Jaya. Bupati Donongan Abdi Bapak BPD Haji Miung Sindang Jaya. Bapak BPD Haji Miung sanaos geuningan. Bupati Gajihan Bayu. Sanaos titulatari. Bapak BPD Pak PPD Haji Miung Simpati. Kalakopo. Wow, Bapak BPD. PPD Haji Miung. Ayah. Bedeuna. Bapak BPD Haji Miung Sindang Jaya. Sameme. Ah, beres Pak sama PPD Dodo. Haji Miung. Kamera. Digonta-ganti. Kameranya bayar orang. Halo. Bapak BPD gajihan. Moal cerah. Bapak BPD Haji Miung Simpati. Jeung anjeunna. Cangkurileng. Unggal bulan. Bapak Wakil Martani. Bisa sering mangkata bareng. Iya. Babaturan. Bos Haji Rudal. Rame rame. Guyonan. Wow. Sebab sing disungsi. Lojang shopping, sing selamat dituju datang. Gunung Jati. Besar Bapak Rahmat pada nongkrong. Bapak Kades para wali. Pak PPD Haji Miung. Hey, yo yo. Gunung Jati tempat seba. Wow. Gede cilik ladang wadon tuan nom. Au. Rifki sing sejati. Kenging apa di sana keluarga. Aku Bapak BPD Haji Miung Sindang Jaya Nusipati. Kota Cirebon. Yuk. Arab wetan. Lanjut. Arab ngomong. DJ, naik DJ. Naik DJ. Kabeh dikaton. Duit tok beli bakal ketuan. Iya, DJ lagu apa? Bagian beli wong gala bulan. Cinta luar biasa. Hey hey. Besok Iya, sering adolan. Naik DJ cinta luar biasa. Mangkat bareng. Hey hey. Karo babaturan. Rame-rame guyun. Ayo cinta luar biasa buat Bapak BPD. Bapak BPD Haji Miung Sindang Jaya Nusipati. Aha. Ya, yang punya cinta luar biasa. Iya beres. Bapak BPD Haji Miung. Oh mabok lagi. Mabok lagi. Iya lanjut. Mabok lagi. Mabok lagi. Ah? Mabok lagi. Yuk, yang punya mabok lagi. Itu mah mabok judi, mabok judi kali ya. Ya udah katanya. Mabok judi. Hey hey. Haji Riau. Iya, Ketua GP, Ketua BPD Sindang Jaya. Bapak BPD, Ketua GP, Bapak BPD Sindang Jaya. Lulu. Hey hey. Riau. Mabuk judi gitu. Semua orang itu. Ah, itu mabuk duit ya. Mabuk judi gimana sih? Teler. Ya, iya. Teler, teler. Iya beres. Hei, hei, mana Riau? Simpati. Hei, mana Riau? Sudah kaya. Hei, hei. Ayah Ketua GP, BPD Sindang Jaya. Halo, Bapak Ketua GP. Bersama dia, Hai, hai. walaupun uang tidak punya, dia usaha yang Bapak penting BPD Sindang Jaya. Lu, lu, lu. Ayo digabung buat Ibu BPD-nya mana nih? Hei, hei, la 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 la. Orang mabuk-mabukan Ayo, buat teman karena kita, Jaya. minuman. Itulah dibilangnya paling asik tele. Bapak Wakil Martani, pemangku hajat. Bapak Wakil Martani. Walau uang tak punya, yang penting bahagia. Sama-sama mereka Bapak BPD dapat Haji Miho. dirasakan teler-teler boleh saja, asal jangan keterlaluan. Hei, hei. Kalau teler hati-hati, bisa kemasukan setan. Paling asik katanya teler, hobi anak muda sekarang. Tadinya aku belum tahu apa maksud darinya itu. Oh, Haji Rudal. oh, iya. Hampir tiap malam maunya Bapak Idin, bos minum ayam, bersama bos dia. lado. Walaupun uang tidak punya, Hey. ya usaha yang penting teler. Webs Music DJ. DJ, Time Machine DJ. Balak. Hai, hai. Bapak Wakil Martani, pemangku hajat. Ayo Ibu BPD ke depan. Paling asik katanya teler, hobi anak muda sekarang. Tadinya aku belum tahu apa maksud darinya itu. Oh, iya. Hampir tiap malam maunya minum-minum bersama dia. Walaupun Ayo, Ibu uang tidak Hajat. punya, tidak usaha yang penting teler. Mama Hajat. Mama Rapik, Mama Rapik, Mama Rapi, Mama Rapik, Saiful Hajat. Mama Rapik, gaji gocap, gaji gocap. Mama orang mabuk-mabukan karena minuman. Mama Rapik, gaji Itulah gocap. dibilangnya Mama Rapi. paling asik Saiful Hajat. teler. Gaji gocap. Mama Rapik, Walau uang tak punya, yang penting baginya Mama Rapik. sama-sama mereka dapat merasakan teler-teler boleh saja, asal jangan keterlaluan. Kalau teler hati-hati, bisa kemasukan setan. Paling asik katanya teler, hobi anak muda sekarang. Tadinya aku belum tahu apa maksud darinya itu. Oh, iya. Hampir tiap malam maunya Mama bersama Rapi. dia. Walaupun Hajat. tidak punya, biar usaha yang penting teler. Mama Rapik. Mama Rapik, saya boleh Saiful Hajat. Mama Rapik. Buat si Teteh. Ayo Mama Rapik. Jeblok Mama Rapik. Orang mabuk-mabukan karena minuman. Saiful Hajat. Itulah dibilangnya Mama Rapik, paling Saiful asik Hajat. teler. Ah, Udin, Udin, Mama Rapik. Walau uang tak punya, yang penting baginya sama-sama mereka dapat merasakan teler-teler boleh saja, asal jangan keterlaluan. Kalau teler hati-hati, bisa kemasukan setan. Paling asik katanya teler, muda sekarang. Tadinya aku belum tahu apa maksud darinya itu. Mama Rafik, kamera, kamera, sawer, kamera sawer. Aku tiap malam maunya minum-minum bersama dia. Kameranya walaupun di sawer. uang tidak punya. Mama Ya Rafik. usaha yang penting teler. Mama Rafik. Wah, beres. Ma, kameranya sawer, Ma. Ayo, Ma. Mama Rafik. Hey, hey, hey. Buat teteh cantik, ayo. Ah, habis. Bapak BPD, ayo. Bapak BPD Haji Miu. Bapak Ketua Gepeng, Ketua BPD. Bapak Ketua Gepeng. Bapak BPD Sidang Jaya. Wah, beres. Ibu BPD Sidang Jaya, Ibu BPD. Wah, kamera luar biasa. Yuhu. Ibu BPD Sidang Jaya, Ibu Ketua Gepeng. Eh, bos. Ah, Paling Mama asik katanya Rafik, Mama Rafik, hobi anak Mama muda Rafik, sekarang. Mama Rafik. Tadinya aku belum tahu Hey, hey. apa maksud darinya Ayo itu. Ketua Gepeng, Bapak BPD, Sidang iya. Jaya, Bapak Ketua Aku tiap Gepeng, malam maunya Bapak BPD, minum-minum bersama dia. Jaya. Walaupun uang tidak punya, Hey, tidak usah yang penting tele. La, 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 la. Mama Rafik, Mama Rafik, Saiful Ya, Hajar. terima kasih. Hey, hey. Iya beres. Orang mabuk-mabukan karena minuman. Hey, Mama Rafik. Itulah dibilangnya paling asik tele. Masih buat Mama Rafik, Saiful Hajar. Hey, hey. Walau uang Mama tak Rafik, punya Saiful Hajar. yang penting baginya. Sama-sama Iya, beres. mereka dapat merasakan teler-teler boleh Mama Rafik. saja. Asal jangan keterlaluan. Hey, hey. Kalau teler hati-hati Ayo, Wakil bisa Martani. kemasukan setan. Mama Hajar. Paling asik katanya teler. Hey. Bagi anak muda sekarang. La, la, la. Tadinya aku belum tahu Wow. apa maksud darinya Mama itu. Rafik, Saiful Hajar. Oh, Hey, Mama iya, Rafik. Aku tiap malam Hajar, Mama maunya Rafik, minum-minum bersama Saiful Hajar. dia. Walaupun uang Hey. tidak punya, La, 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 biar la. usaha yang penting teler. Hey, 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 hey. Ah beres. Nah, dibekar dalam kaca. Ora edit, ora edit, ora edit. Walaupun Wah, tidak beres. kena, yang Ora edit, penting ora edit. bagi rata. Budak Ciamis, Hey. kuliah di Palembang. Kalau punya anak gadis, Ora edit. kenalin sama abang. Neng Udin, ora edit. Wah, beres. Mama Rafik, Sebol Hajar. Hey, hey. Bos Landung. La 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 la. Hey, hey. Bos bule. Paling aja katanya tele, hobi anak muda sekarang. Bos Haji Ruda. Tadinya aku belum tahu Belum Garut. apa maksud darinya Hey, itu. hey. Oh, iya. Iya. Aku tiap malam maunya minum-minum bersama dia. Walaupun Hey, uang hey. tidak punya, dia usaha yang penting teler sahur. Ya, luar biasa Mama Rafik. Ibu Saiful Hajat, Bapak Ketua Gepeng, Bapak BPD Sinang Jaya hatur nuhun, Bapak Riau hatur nuhun. Nyeng, serombongan di Sinang Jaya luar biasa kegiliran Pak Mangku Hajat. Masih ada waktu kurang lebih 20 menit lagi menjelang. Hah? Iya, 20 menit lagi ya. Baru jam 9 kan? Ya. Bapak Wakil Martani. Ya orang kepayun genulah pamali teuing dunungannya. Serombongan ti keluarga besar Setia Laksana. Bapak BPD Nandung, Bapak BPD Okip. Disarengan ku keresana Bos Junet. Bos Landung. Bos Junet, Bos Somai Jakarta lintas Subang. Disarengan ku keresana Bapak Idin, Bos Ayam. Iwah ibu. Pasaji rudal pamangku hajatna. Teu kakantun ka kersana Bapak Lurah RHT eta gitu. Bapak Kades Setia Laksana. Yuk ngalangkungan dina tawis laguna Alim Bobogohan deui. Bapak Wakil Martani laguna Alim Bobogohan deui. Prung ah kapayunkeun. Cing kapayun Bapak Wakil Martani Setia Laksana pamangku hajat. La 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 la. Wow wow wow. Adah. Api kapok. Ah, jol kapok ke Bapak Wakil. Ah, kapayun. Mencuk dulu kaul. Wow wow wow. Bogohana deui. Moal bobogohan deui. Bapak BPD Nandu. Abdi bosen. Wah, wasulah melek. Pawakil Martani. Lanang sejati, Mak. Lanang sejati. Anu mana? Aya Mandaroni Setia Laksana. Wah, luar biasa. Hei. Aya Mandaroni Setia Laksana simpati. Saking kasih. Wow wow wow. Gelingan kasih sayang sampean. Wong sampean asih jadi rebutan. Yo. Ora gampang namoni lanang sejati. Wow wow wow. Percaya sumpah karo janji setia sun welas asih. Bapak Haji Salim. Ibarat dewa. La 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 la. Sampean waspada. Bapak Mandaroni Setia Laksana. Bapak BPD Nandu. Gawe wong muji. Pok pok. Op. Gawe ngagumi. Bapak Mandaroni Pantes sampean Laksana. Sing kanggo Salayang. Luar biasa Bapak Wakil Martani Setia Laksana. Duduk kenanggal tenge. Kelingan tekasipi. Kelingan nanging foto sampean. Mandaroni. Sampean apa Mandaroni? La la la. Ora gampang, gampang nemoni. Bapak Mandaroni Setia Laksana. Lanang sejati. Percaya. Sumpah karo janji. Setia. Bapak Mandaroni Setia Laksana. Hei hei. Pap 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 pap. Wow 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 wow. Was marang. Abironi Sindang Jaya. Bagus ning rupa. Abironi Sindang Ora sok gawe lalang. Wow wow wow. Kabeh wong muji Pak Mandaroni. Hey, Bapak Gawe Roni. ngagumi. Bapak Roni Pantes mah. sampean Hey. Silanang puja. Luar biasa. Wow. Bapak Roni Sinang Jaya Musik. Mana-mana. Hey. Di kampung, di kota, tos kaguan acara nu nikmat rasana. Bapak Ade, aya Bapak Ade. Tadi reka-reka naon Eh, tak kabita. Awas tong meleng. Puyeng Bandung Abi Roni, kamasur. Abi Roni Nusipati. Pangaosan Jaya. telu. Hey. Hey. Usadaya kagala sepujang orang kali. Wow. Papa, Maka cobian. Daraya Wakil Martani Kabararayun. Keluarga besar Setia Laksana Kabarayun, Pasajiruna Rayun. Bapak Wakil Martani, Bapak BPD Hokim, Bapak BPD Nando, Abi Roni, la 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 la. Wow. Ayah Mandar Roni, Bandung kemasuk. Hei hei, Abi Roni, Sudah Jaya, Nusyipati, Kusadaya kagala la la la. Wakil Martani. Ah, Mandar Roni, Bapak BPD Nando. Sayang mangga cobian. Aipul Sintang Sari, Penasaran. Hei, Pak Wakil Martani, Bayati Bandung. Setia Laksana, Bapak Bu Hajat, Pak Wakil Martani, Setia Laksana, Bapak Bu Hajat, Nusyipati, Aipul Bos Muda, Sindang Sari, Aipul Bos Muda Sindang Sari, Bapak Roni, Nusyipati, Bapak BPD Nando, Pemangku Hajat, Bapak BPD Nando, Pemangku Hajat, Nusyipati, Bapak BPD Nando. Kini ku telah kembali, La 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 la. kembali padamu kasih, setelah lama ditinggal pergi. Hey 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 hey. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih. La la la. Baru rasanya rindu di hati. Bobogo hanya aa bea segala gala galana. Oh, tiada terkira rindu segala gala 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 gala. Oh, tiada terkira Bapak rindu Lurah segala gala galanya. Setia Laksana. Oh, tiada terkira rindu segala gala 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 galanya. Bapak Lurah Haji RHT Setia Laksana. Aa ulah Depok wae. Bapak Lurah Haji Rahmat. Bisian ke Setia Laksana. Pati. Aa ulah Intisari. Hey hey. La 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 la. Bisinita polisi. Aipul Bos Muda. Aipul Bos Muda. Sindang Sari. Ku rindu gayamu ketika bercanda. Tawa lepas renyah ceria ala Aipul. Ayah. Ayo. Ku rindu gayamu ketika bercanda. Hey. Tawa lepas renyah ceria Aipul Bos Muda. Hey hey. Ku rindu bagaimana kau membujuk ketika ku merajuk. Bapak RT AB. Ku rindu Setia Laksana. bagaimana kau mengasihi Bapak RT AB. Ayo. ketika ku La, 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 la. bersedih. Pak RT AB, Pak RT AB. Setia Laksana. Kini ku telah kembali, Bapak RT AB. kembali padamu Setia kasih, Laksana. setelah lama Bapak Lurah ditinggal RHT. pergi. Setia Laksana. Lama Api sudah Roni, ku Api Roni. menanti, Hei, hei. menanti memadu kasih. Api Roni. Baru rasanya rindu di hati. Bapak BPD Nando. Tilang sana Bobogo aja Biar segala gala-galana. BPD Nando, BPD Muda. Oh tiada terkira ini segala gala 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 gala. Oh tiada terkira ini segala gala galanya. Setia Laksana, Simpati. Oh tiada terkira ini segala gala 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 galanya. Pemangku hajat. Anak-anak percaya apa tike apa dia apa tike tu apa tito apa tiku tut apa jaya apa jaya anak-anak percaya apa tike kena apa dia apa tike tu apa tito apa tiku tut apa jaya apa jaya. Ku pandang-pandang abang dari seberang, La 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 la. cantik juga rupamu sungguh menawan. RTAB. Bolehkah abang bertanya apa adik ada yang punya? Jika belum, ku ingin nyatakan cinta. Buat Neng Dangdan, satu lagu lagi terakhir Neng Dangdan. Atur nuhun Bapak Wakil Martani, Apironi, Serangan Aipol, Bos Muda Sindang Sari. Atur nuhun undangannya. Hah? Iya. Sarombongan Bapak RTAB orang kepayunkeun dunungannya. Hah? Jam 10. Orang di demo. Mana yang ngajat? Nah. Iya. Jangan malam-malam. Iya Bapak RTAB ngalangkungan dina Tawis Laguna Arjuna Ireng. Iya Arjuna Ireng. Gin salendangna guadlang-guadlangkeun keluarga besar Putra Setia Laksana, Bapak Lurah RHT, serombonganna Bapak Kades Setia Laksana. Kini naikna kana DJ neng. Prong ah Arjuna Ireng. Bagus teman rupane, siapa baik ngereme kuaya senenge. Ayo sok maju. Isu nasi Bapak RTAB jadi jodoh. Hey, keluarga besar Setia Laksana. Bagus gagah perkasa, satria sing pendawa. Bos bule. Arjuna Ireng. Bapak Haji Salim dan Bapak Yun. Well. Salayang. Anu mana? Bapak Lurah Haji RHT Setia Laksana. Waya senange isun sing jadi jodone. Bos Haji Rudal. Najama Arjuna Ireng. Lalukane sing wong kanateng. Salayang. Aja ireng wonge. Padus tingkah lakune. Wow. Aperoni Sinang Jaya nu simpati hatur nuhun. Bagus nang kawonge tapi ganateng rupane. Arjuna RTAB Setia Laksana. Satria ganteng. Bagus gampang rupane. Wow. Kuaya senenge. Hey. Isun sing jadi Haji Salim. Arjun mai. Bapak RT HB nu simpati Setia Laksana Kapayun. Isona sing Nya. gawe kesemes. Hey hey, wow. Bagus tampang rupane. Pok pok. Siapa baik ngereme. Bapak Lurah Haji RHT Setia Laksana. Waya senenge. Bapak RT AB Pak RT AB Setia Laksana. Mana. La la la. Aha, Karena tengah gagah perkasa. La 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 la. Satria Singapundawa. Sor Bapak RT AB Kapayun keur mah digeprek. Waya senenge. Hey. Pak RT AB mana. Sar Kapayun Bapak RT AB Bapak Haji Salim. Jaluk Simpati. Batas ke ayo ke depan. La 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 la. Aturan Kapayun hola. Hey la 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 la. Lu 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 lu. Hey. Iya bahasa bola aja. Hey. Ning nong. DJ. Lagu apa? Bebas. Hey. Cindai. Cindai. Ya, buat Bapak RT AB, murah kok. Ah, beres. Cepat. Yuk, hey, Pak RT AB, Simpati Setia Laksana, Serobongan, yuk. Keluarga besar Setia Laksana. Bapak Idin, Bos Ayam. La la la, la la la. Keluarga besar di Sindang Jaya. Cindai Ayo. Tidak berkian. Hey. Jalan lalu rentah beribu. Bagailah mana Wow. Berhias. Hey, Bos Haji Rudal. Mendendam unggah liar di hutan. Ayo, Bos. Jalan yang indah. Ayo, buat si Bunda, Jalan ayo. berliku di Ayo, Bunda. lampu Cedarnya intan. Ayo, di bonus. Tidurku. Di bonus. Bos Ade. Ya cempaka kenangan tepian. Mekarnya kuning nai dan kumbang. Hey. Puas ku jaga si bunga. Ayo buat si Bunda yang punya depan, ayo. Ditunggu. Sebelum berkembang. Hendaklah ku rasa. Hey. Puncaknya gunung hendak ditawan. Tidak ku daya. Tingginya tidak terlawan. Janganlah, jangan kau hibah. Kita hati jangan dikenal. Bukan ku pinta. Meracunkan Bapak RT AB. Ayo. Turunin bah. Bapak Haji Salim. Hey. Au. Au. Lu. Hey. Ayo. Akan beri La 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 la. tidak terbatas. Hey. Sudah bersilah paut di tepi. La la la. Hidup kulit airnya kertas. Bapak Lurah RHT. Setia Laksana. Laksana. Hey hey. Gurih lagi La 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 la. Bergema tapi Hey hey. Ayo Bunda. Mohon jatuh Buat si Bunda yang punya depan ayo. Hey hey. Di pinggir bibir. Ayo buat si Mama. Putih bawana menerpa langit membiru. Bos Haji Roda. Bapak Lurah Bukan Haji Rahmat. diri Bapak Kades pada Setia Laksana. siapa menunggu Hey hey. Ayo. Ah. Hendaklah tak ku rasa La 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 la. puncaknya gunung dari laut. Tidak, tidak, tidak ku daya. Tingginya tidak terlawan. Janganlah, jangan, jangan. Ayo buat si Bunda. Buat rumah Bunda ayo. Hati cuma dikenal. Bukanlah, Bos Latu. bukan ku pinta. Bos Bule. Merajuk Hey, hey. bukan berpandangan. Bapak RT AB Setia Laksana. Masih di bonus. Ah, ah. Lanjut. Iya masih di bonus. Coba si Bunda tuh ke depan tuh. Apa yang kamu Buat si Mamaku. Ayo. Hey hey. Akan beri Hey hey. tidak Buat Mama terbang. Rafiq serombongannya Cuma tuh. bersinar bau di tepi. La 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 la. Hidungku ini Ayo Mama Rafiq. layarnya kertas La la la. seberang laut Hey hey hey. berapi. Hey Rafi. Direndam lagi Hey hey. bergemar tadi. La la la. Ayo bernyanyi pohon jati Pacak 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 pacak. Apa kawan ini? Bos. di pinggir bibir tebu berduri. Hey hey. Papa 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 papa. Bapak Lurah Haji RHT. Lama Bapak Kades memutih Setia Laksana. menerpa langit Well. biru Hey. awan bertahan bukan diri inti pada siapa Cinta pertama. menunggu Eh, eh. silakan kembali. Yang punya cinta pertama. Pacak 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 pacak. Belajar. Aduh, aduh, aduh. Hey, hey. Pacak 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 pacak. Hey, hey. La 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 la. Hey, hey, hey. Ayo buat si Bunda. Pandang-pandang habis itu senyum-senyuman tak terasa. Saipul, Tadi bos muda, Sidang ya, Sidang Sari. Hey, hey. Wow, wow, wow. Om. Hari tidak bertemu. La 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 la, Mas Lando. Rasa ingin bersuara. Bersuara. Selalu bersama. Kompas. Walau masih Hey, buat si Bunda, ayo. Buat si Mama, buat si Mama cantik, ongkos. Inilah yang kurasakan saat ini kurasakan. Buat si Mama, Mataku tak mau pejam, mataku tak pernah pejam. Ini aku sedang jatuh Boleh, cinta. ayo. Perasaan yang berbunga-bunga. Buat Bunda Terasa Uye. senang rasa di hati. Buat Bunda Saat Uye. pengalaman cinta pertama. Ongkos. Kini aku sedang jatuh Mama boleh. cinta. Perasaan Ongkos. yang berbunga-bunga. Ongkos, Terasa ongkos. senang rasa Boleh. di hati. Saat pengalaman cinta pertama. Atur nuhun. Oke siap Ibu Hajat. Sahur. Kita tetalu. Weruh tetalu. Ya. Iya. Instruksi dari Bapak Hajat sekarang topeng. Iya begitu dong. Iya, kita topeng yuk. Acara hiburan kita break sejenak, nanti kita lanjut kembali. Yuk acara tetalu topeng. Iya. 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 Ayo ujang siang kudangan malam. Ayo kilat di gunung sangkar ningati. Jangan di siang datangnya malam. Jangan di siang datangnya malam. Jangan di siang datangnya malam. Putus pengarang si jana tung hati. Layang-layangnya sedaun gaduh. Gosok keringat di ujung lidi. Sedang disayang diindung-indung. Kalau ingat Pak Haja menjadi sedih. Buang batu mulai kelapa inang gepudang di pasir maya. Ayo. Ayo, kumpul. Dua satu tidak kenapa. Orang bujang banyak yang sayang. Putus talinya yang saya cari, hati baik budinya. Ola elo ae, ola elo ae. Dari mana datangnya lintang sayang jiwa rupanya. Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata terus ke hati. Hey. Wayang mana besok malam Pak Hajat saya makan di mana? Ciung lain, kerak lain, jepati lain, entok lain, bebek lain, soang lain. Baju tiga, celana tiga, yang banyak dibakar bini. Kuharianan laga darah Pak Hajat lama teuing. Aduh koteng teuingan boga ngaran ku hina-hina teuing. Duh kuharianan laga darah pasaebul hajat lama teuing. Aduh goteng teuingan boga ngaran kabina-bina teuing. Mantak nyeri mun mikiran nasib diri, nyeri perih duka cida dapur rumah kembang adayang, kembang adayang, kembang apa mangpek nu urang. Mantak nyeri urang agaro kediri abdi. Duh kuhariaman laga darah mamah timi lana teuing. Aduh koteng teuing mama sinah garon boga ngaran mama yaya kabina-bina teuing. Hayati garon anu mana? Aduh, ku teu inget. Neng Rina garon anu mana? Sayang, sayang, sayang. Matak sedih mun mikir nasib diri, nyeri perih ku kacida. Da puguh mah kembang adanya, kembang adanya, kembang apa memprok nu orang. Matak nyeri ke diri diri abdi. Aduh, ku hariaman. Ku harianan. Laga darah pas saya hajat. Hey. Lana teuing. Hey. Ai. Aduh, pawakil maratani anu mana? Pawakil maratani kabina bina teuing. Cek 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 cek. Dawa Sawangsul nyanyi. Menak teh. Ayah. Gara-gara paraplit sebol hajat anu bager. Ayah ayah. Deketan abdi mah palai nepangkeun namina paraplik. Disarangan ku ibu nenek paraplik sebul hajat anu bager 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 anu mana? Ayo atuh pasade euy ka dieu lasaki jeung abdi mah palai nepangkeun namina paraplik sebol hajat. Iya Mandor Jabrai yang punya pertigaan Batu Jaya. Mana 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 mana. Iya Mandor Jabrai yang punya pertigaan Batu Jaya. Paraplit dah kadieuan, paraplit dah kadieuan, deui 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 deui. Paraplit disarengan aku ibuna Sebol Hajat. Aturan deui disarengan ku ibu Raplik Sebul Hajat. Anu bager anu sayang deui Saya ibu Raplik Sebul Hajat. Aturan dulu jangan tepang namina Paraplik, Paraplik Sebul Hajat miwah ibuna anu mana. Paraplik deui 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 deui. Paraplik teh anu mana? Ayo atuh kadieuan. Paraplik teh anu bager deui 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 deui. Bari paos takalah kadim diri abdi kagampaan diri abdi. Paraplik Sebol Hajat miwah ibuna anu bager de anu mah. Neng Lilis pelayan restoran gelis nara lumayan mana ketemu seri dia puang loba langganan para pisai bola bet muka edana. Neng Lilis nu hidang santen unggal poe masuk ngalui supir mobil mis malam gandengan loba pisana para pi anu jaraja. Neng Lilis nu hidang santen ngaturan ka payunola. Neng Lilis pelayan geulis loba langganan pawakil aratama anu mana. Aduh aduh kopi susuna, aduh aduh nasi ramasta sate gulai goreng ayam sekalian Pak Junaidi anu mana. Halo. Aurai. Demikianlah tadi sama-sama kita saksikan dan kita dengarkan satu rancak tetalu khas topeng. Di sini kami atas nama keluarga besar Topeng Bekasi Harapan Jaya Maja Group akan mempersembahkan beberapa paket acara yang sudah kami susun dan sudah Kami persiapkan akan kami gelar ke hadapan segenap keluarga besar wabil khusus dan segenap para undangan juga segenap para penonton. Terlebih dahulu kami mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Yang kami hormati Saibul Hajat, tuan rumah sekeluarga Walimatul Khitan, yang sama-sama kami doakan dalam keberkahan Allah Subhanahu wa taala, sehat walafiat. Segenap para undangan yang sudah hadir, yang sudah berada di ruangan, kami ucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan wa marhaban. Kami doakan segenap para undangan dalam keadaan lindungan Allah Subhanahu wa taala, sehat walafiat. Segenap aparatur desa setempat, baik sipil maupun militer, yang tidak kami sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat kami, wabil khusus untuk sahibul wilayah, para tokoh masyarakat, tokoh agama, alim ulama setempat, dan segenap para penonton yang punya wilayah Garon dan sekitarnya. Adapun susunan acara yang sudah kami sediakan diantaranya nanti akan kita saksikan di awal, yaitu sebuah kreasi tari. Tari ini terbagi dua. Yang pertama kami akan persembahkan sebuah tari ronggeng belantek. Kemudian tari yang kedua yaitu kreasi tari ronggeng topeng langsung disambung dengan lawak. Nanti lawak akan diisi bersama Bang Maja Jaweti bersama rekan ada Encang Diding dan kawan-kawan. Dan paket acara kami terakhir yaitu cerita atau riwayat. Riwayat mana kami angkat dari kisah nyata terjadi tragedi sebuah keluarga yang nanti akan dipersembahkan bersama para rekan-rekan kami, bintang-bintang seni topeng yang sudah siap nanti akan tampil di hadapan Anda. Hadirin, segenap para penonton, tiba saatnya kami akan persembahkan paket acara kami yang pertama, yaitu sebuah tari ronggeng belantek. Selamat menyaksikan. Bentar, ada yang treble. Siap? Baik. Tari ronggeng belantek, selamat menikmati. Lenggang kangkung Kilap di gunung sangakara ning ati. Cir babang gocir cabe bermelada. Aing janji siang datang yang malam. Cir babang gocir cabe bermelada. Aing putus pengarap si Ay, ulah elok. Ay dari mama mau kemana? Cir babang gocir cabe bermelada. Aing tinggi rumput siram-rama. Cir babang gocir cabe bermelada. Aing tahu mama di bulan mana? Cir babang gocir cabe bermelada. Ayo kita bertemu bersama-sama. Ayo ada kedong-dong bijinya mah. Ay, ulah elok. Ayo ada selampi jatuh di tanah. Ayo sudah kedongan si jantung hati. Cir babang gocir cabe bermelada. Ayo jangan sampai kemana-mana. Ayo layang-layang terbang melayang. Ayo sampai di komisi bergambar wayang. Ayo siapa bilang tidak bisa. Ulah elok. Ayo siang malam terbayang-bayang. Ayo kudangan siang kudangan malam. Ayo kilap di gunung sangkar ning ati. Sangat kecang pala bendil toblong. Ayo janji siang datangnya malam. Tokecang pala bendil toblong. Ayo putus pengarap si jantung hati. Tokecang pala bendil toblong. Ayo kue bolu kue renggina. Ayo roti-roti. Ulah elok. Ayo dari dulu ayo mai boila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow. Satu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow. Yeay. Itu. Tuh, 2, 3. Tuh, 2, 3. Tuh, 2, 3. Yeay. Hop. Demikianlah sama-sama kita saksikan satu kreasi tari Ronggeng Belantek yang ditarikan bersama Putri Harapan Jaya Maja Group. Sebentar lagi akan kami persembahkan satu buah kreasi tari Ronggeng Topeng. Sampai keserimpet ngeliat Bang Diding telanjang. Tari Ronggeng Topeng langsung disambung dengan lawak. Anda dipersilakan menyaksikan berbagi ceria bersama pelawak kondang kita yang tak asing lagi, bersama Bang Majak Jaweti dan Bang Diding beserta rekan-rekan. Tertawalah sebelum tertawa itu dilarang. Tapi jangan banyak-banyak tertawa, sebab kalau banyak-banyak tertawa Anda kena penyakit dua huruf P dan A. Hadirin, terimalah persembahan kami yang berikutnya, sebuah tari Ronggeng Topeng beserta lawak. Selamat menikmati. Awas, minggir, minggir. Yeay. Dipati burung diwana, ai kasih pasang di kembang lili, ai lo jantung hati rasa di mana, ai panas kentang jalan keliling. Mati di tanduk kambing. Ada top biruan nyonya gajah biruan, ai gajah mati di tanduk kambing, dibuang nyonya jangan dibuang, sudah menjadi si darah daging. Dibuang nyonya jangan dibuang, ai sudah menjadi si darah daging. Ola elo ae. Imam sama ratanya. Kita ganti lagunya ABU. Alus, beres, ucing, ucingan. Sok yang ucing-ucingan, ucing belang, ucing belang jin ramawa. Sok yang ulin-ulinan, ulin pulang, hoyong milu. Ucing, ucing, ucingan, ucing pasir, ku barangi. Sok yang bapak cebol hajat, ulin-ulinan, disarengan ku ibu cebol hajat anu mana. Ucing, ucingan, ucing belang, cinta mau. Sok kaya ulin-ulinan, ulin apalah hoyong nilu. Malak kacang jarang jang, malak jago pateng tongang, malak jago pateng tongang. Tang hayang ku daratang, monorang di tarembongan, monorang di tarembongan. Kemana ma, kemana ngaikan kengki, kakaler kata jabulan, kakaler kata jabulan. Kemana ma, kemana ngaitkan pikir, moal wale ku sebulan, ku sebulan. Ucing ucingan, ucing belang jin ramawa, ulin ulinan ulin apalang hoyong milu. Ucing ucingan, ucing belang jin ramawan, sok kayang ulin ulinan ulin apalang hoyong milu. Dia bisa parakanya jeng di rombongan topeng Bekasi nu dipimpin ku dipingapin ayah maja. Alamak sini jangan bodasang gengeng Mesir di Jakarta, dati Jakarta. Ulah waka luluasan da enjing mah apana ipat urang apa jauh. Gadung ayun-ayun abah utung abah pause moyo madanas Pak RT Andik dina euri. Gaduh abdi rayungan abah utung abah Pak Usep sayang sayang sayang. Kerajaan Singasari no aya abeloy di Jawa Timur. Jalma nu sok muji diri. Hirup nama Acepi apa nama metar takabu. Pose bola beta nu mana aturan kapayunela apa rapli saya bola beta nu bager nyanggakeun mama mama neneng sadaya daya kikina cirana kikina ciran si horeng mah jereme. Jul, kasih mic Jul. Mau ngomong dia, pengen ngomong, kasih mic Jul. Mic wireless tanpa kabel. Ketok, palanya ketok. Palanya ketok dulu. Pala ketok yang bawah. Kaget yang dekat salon mah kaget. Ini ini penonton samping belah kanan, belah kiri, depan jauh banget. Bener ya comberan kalau nonton di depan menjadi bebek ini. Enak itu bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah mau yang jawab. Lah orang garam tiba jawab selam pelit ya. Belum kedengeran kali bang, belum fokus. Lagi nyari tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang depan mau ora pisan, non mangap ya ora. Nyautin, kan jauh. Ora kedengeran ya. Iya, kan kalangan kalenan. Alhamdulillah kita main di kampung Garong. Garon Tengah. Garong apa Garon? Garon lah. Iya, kampung Garon. Garong merampok. Iya. Orang Garon dulu sama sekarang udah jauh banget. Beda, dulu mah dulu. Kemajuannya. Sekarang mah orde baru. Iya, apalagi zaman sekarang mah bang. Apa-apa serba susah. Iya. Apa-apa makanan serba harganya serba wah Tinggi dah. Iya, naik. Serba naik. Cabe naik. Cabe naik. Bawang 3.000 2 biji. Alhamdulillah di kampungan saya mah bang susu turun. Susu Indomil. Susu nenek-nenek. Sama di sini Ge. Susu nenek-nenek turun. Iya, di sini mah bang banyak ibu-ibu majelis taklim. Emang dia abang? Ini pakai jilbab semua tuh. Iya, di sini Ibu-ibunya kayak cakep-cakep pakai jilbab. Mm-mm. Dia di rumah ge no bini gua ora terlepas-lepas jilbab. Gabung sama ibu-ibu pengajian. Gua mah orang ngomong bini gua ngaji. Iya. Oh, Sama enggak terlepas-lepas jilbab. Iya sama kayak orang sini gabung sama ibu-ibu pengajian. Lah orang palanya korengan bini gua mah. Lah atuh kagak diobatin. Lah iya bini gua ge sama ngikut majelis taklim. Heeh. Sekarang mah bang majelis taklim ongkosnya mahal. Ilok ah. Wah, baju kudu seragam. Ganti-ganti. Lo ganti-ganti hari Senin ijo nerata nih. Iya. Kok kerudungan ijo. Itu Senin. Senin. Selasa. Selasa coklat. Semua tuh ya. Iya coklat. Seragam. Seragam. Rebo. Rebo merah. Kemis. Kemis. Iya. Kuning. Kuning. Iya. Jumat. Jumat mah apalagi bang udah rame bener. Iya. Alhamdulillah bang 3 bulan ngikut majelis taklim bini saya dah percaya. Pinter ngaji. Utangnya banyak bener. Set. Lah hebat. Hebat dari mana tibang utang? Yang ngikut majelis taklim. Yang perempuan bang kagak di mana semua ge pengen bagus. Dari pakaian. Iya. Semua pengen cakep. Muka pengen putih. Iya. Ya supaya laki betah di rumah. Lah kalau orang putih mah laki buset jablay mulu. Iya. Muka pengen putih no kayak bini saya mukanya pengen putih kayak anak cabe-cabean. Set. Emang bagaimana cabe-cabean? Cabe-cabean orang kenal loh. Ora. Itu yang mukanya putih lehernya daki mulu. Set. Lah kenal amat abang. Bagaimana pengen putih pakai bedak bang? Ada. Ada bedak CBL apa itu? Yang ngalorin. Yang mutiin muka. Set itu mah RDL. Iya bedak RDR yang sebotolnya 35.000. Lah apal banget abang. Lah gua mah bener apal, bini gua mah orang-orang mah sebotol seminggu baru habis. Iya bini abang? Bini gua 5 botol seharian. Buset. Itu dipandiin. Tak orang dipakai separoh dipinum separoh bini gua mah. Buset deh. Putih ke ucus-ucus. Sampai ucus bebayang. Udah gitu pakai bedak RDR bang. Kalau musim panas mah takut dia. Iya. Muka digosokin gitu. Dapat seminggu mukanya tekelet kayak ular lempek. Bisa bae abang. Iya asal kena matahari kita takut. Ngapa emang? Buset bini gua kesorot matahari makanya pakai bedak RDR jelek banget. Nggak kayak apa? Buset mukanya pada merah kayak anak tikus. Bisa bae abang. Tapi alhamdulillah bang. Iya. Bini saya sekarang ngikutin kegiatan ibu-ibu. Cuma bang, bini anak saya sekolah SMA udah lulus. Bisa. SMP udah lulus. Pinter udah ya. Bini saya mah bang sekolah udah 13 tahun orang lulus-lulus. Kejar paket kali. Oh, goblok buat sekolahnya seminggu 3 kali. Kedokteran, jurusan kedokteran kali. Tahu sekolahnya jadwalnya ada. Hari apa baik? Hari Senin. Senin sama? Selasa. Selasa. Senin, Rebo, Kemis. Seminggu 3 kali sekolah? Seminggu 3 sekolah. Kalau Senin? Senin ongkosnya 75.000. Lah itu beda ongkosnya. Wah, emang beda-beda bini gua mah sekolahnya. Terus Rebo? Rebo 125. Lah makin tinggi baik. Tahu gue bingung sekolah ongkosnya beda-beda. Kemis? Hari Kemis 370. Waduh, lah tekor di Kemis. Besok mah perek ini Selasa nih. Tadi Senin sekolah. Lah, apal banget abang. Lagi tadi Senin sekolah minta duit sama gua. Iya. Udah gitu temennya nyamper. Ada temennya? Ada. Ada temennya nyamper Mpok Minah. Mpok Minah? Ada nggak nama Mpok Minah sini? Ada di Iya. sini. Mpok Minah nyamper. Bu, kok ayo kok kita sekolah. Bini gua ke kebun anduk terburu-buru. Mana sekolah bukunya foto berdua sama gua. Lah, buat dirapot kali. Iya, gua namanya ongkos gede penasaran gue ikutin. Bini abang pergi sekolah, Gue ikutin diikutin. dari belakang, bini gue sekolah nyampe di mana pengen tahu nih. Iya. Gue ikutin, bener bang. Sekolah. Kumpul ibu-ibu mana tua-tua banget muridnya. Ya iya emang kerja paket mah begitu. Iya pas anu ge Mpok Minah dipanggil. Iya temennya bini Sama abang. guru apa KM tahu itu. Dipanggil Mpok Minah maju ke depan, Iya. suruh baca. Pancasila. Suruh baca Pancasila. Iya terus bini gua dipanggil. Bini abang udah dipanggil. Iya, bini gua dipanggil gua, wah gua deketin. Iya. Empok Nimol. Set siapa? Nimol bini gua namanya jelek banget. Bini abang Mbok Nimol. Iya, Empok Nimol. Dipanggil dah ke depan. Maju ke depan. Baca Pancasila. Ora bini gua mah beda. Lah, itu beda begitu. Baca Empok Nimol. Iya. Pakai bismillah dulu. Orang-orang gabung sama Iya, pengajian. bismillahirrahmanirrahim. Baca Empok Nimol. Terus? Janji nasabah. Buset. Lah itu beda begitu bini abang. Lu tahu. Diwajibkan datang. Kalau nggak datang didenda, tanggung renteng. Ya elah, lantaran utang nasabah orang ngurusin laki. Emok kan itu mah. Rumah lega. Iya namanya kebeli pekarangan. Tahu kulkas dijual. Buat setor. Gas dijual, sepeda butut ditimbang. Lah kalau resetor, Keteter nyetor ya. Kalau resetor bledig-bledig gitunya alhamdulillah Bang, yang namanya orang mau usaha bagaimana be? Ya. Iya. Iya, kita mau usaha ini, kita memanjak seni. Selain seni usaha sama ada Bang. Usaha apa sih Abang? Kemarin lagi Covid. Lagi Covid mau boro-boro rame begini ya. Nggak boleh berkerumun. Nggak boleh berkerumun. Wah kesenian mati suri. Iya. Nggak ada boleh hiburan. Saya mah alhamdulillah Bang, pekerjaan saya ada. Abang kerja apa sih? Tukang gali kubur. Buset. Jadi geser ke kuli gali kubur. Wah, tukang gali kubur mah panen. Lagi Covid mah seharian 17 yang mati. Buset, abang banyak duitnya. Pas kemarinya Bang. Mana mau lebaran udah orang yang mati. Iya. Lah orang gali kubur ngarep-ngarep orang mati kok ya. Lah iya, begitu ge ka gue nanya sama nenek-nenek, Bu. Wah, kalau ada orang mati ciri-cirinya gimana sih? Lu dengerin katanya burung tutit-tutit. Asal tutit-tutit berbunyi itu udah tanda-tanda orang mati. Ciri-cirinya. Mana lebaran udah seminggu lagi orang yang mati, bini gue merengut, gue udah salin. Iya. Ada bunyi pas banget lebaran kurang 3 hari, titutit. Ah, ciri-ciri bakalan ada yang mati itu. Bakalan ada yang mati. Udah sono utang baju besoknya kebayar. Iya, orang burung tutit-tutit bunyi. Iya, titutit. Bener pas hari lebaran pisan ada yang mati. Tetangga abang. Buset, mertua gue pisan. Buset. Bini abang girang banget ya. Girang mata lu somplak. Lah sedih. Kebeli dah baju lebaran. Gua bawa kain kapan budek. Ya, jadi pocong. Hebat itu lebaran. Jangan ngomong-ngomongin pocong ah, kemarin teror pocong bini gue bisa tidur aja ketok-ketok baru udah anoin ah. Hah? Ini kita main di rumah siapa Bang nih Bang? Bapak Unan. Iya, rumah Bapak Unan. Lah tahu menanan. Bapak apa sih? Anang. Bu, bapak apa Pak? Bapak Watim. Wastim ya? Wakil. Bapak Wakil. Iya, Bapak Wakil. Tahu namanya wakil apa tahu? Iya, wakil Njun. Oh, iya Bapak Wakil, saya doain hajatannya biar berkah. Amin. Biar gampang milik rezekinya. Amin. Habis hajatan saya doain biar bisa berangkat menunaikan ibadah haji. Amin. Nah, orang sini nih. Orang Garon biar bisa berangkat haji semua nih. Lah sepi kampung. Ini pergi bagian RT tinggal dek dewekan. Alhamdulillah ya. Kemarin malah kita main belah sono nih Ciketing. Kemarin malam. Iya, yang ono main yang di sono mah Kadus. Iya. Bapak Kadus di Ciketing. Iya, yang Ciketing Bapak Kadus begitu saya doain dia ngasih rokok 2 bungkus. Lagi malam. Iya, lagi malam. Di Ciketing. Di Ciketing. Di sini. Tahu Bapak Wakil melupa kali nih. Belon. Ya gitu mah Bang, nggak usah dipinta Bang. Iya, Abang mah lagi nyeritain malam ya. Lagi nyeritain malam semah. Lagi di Ciketing. Ciketing. Abang ngedoain yang hajat. Ngedoain yang hajat. Habis ngedoain yang hajat dateng. Dateng. Nyamperin abang. Iya. Ngajak salaman. Ngasih rokok 2 bungkus. Ngasih rokok 2 bungkus. Jarum super rokoknya itu ya? Iya kalau nggak salaman. Iya kan buat gua yang ngisepnya. Ya buset dibaca tuh doang. Iya rokoknya jarum super 2 bungkus sama duit gocap ya. Sama duit 50.000. Di sono. Ciketing. Iya di sini. Lupa kali. Itu mah lagi ngingetin. Ini adalah merangkai hitanan bang ya. Hitanan. Alhamdulillah. Nyunatin. Nyunatin. Menjadi keluarga, menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada orang tuanya. Iya. Berguna bagi nusa, bangsa dan agama. Amin. Ini bapak wakil yang mana sih orang bapak wakil ya? Lagi beli rokok kali ini. Lagi rokok sama yang ada kapasnya pak. Filter. Softex. Set. Kata gua pocong kali. Aduh, pocong. Gua pengen kenal sama cewek ong ah. Mana? Ini cewek nih. Mana cewek? Tuh. Cewek. Ini topeng nih. Woi. Woi, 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 woi. Kata abang ada cewek. Wah, ada dong. Mana cewek? Lirikan matamu 1500. Iya. Iya, iya. Udah kuat bangun kali bocah nih. Cek badannya gede banget kelihatan. Cek. Wah, woi. Iya, elah. Woi, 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 woi. Tuh, lah orang lewat nih gua. Bukan. Kalau gue yang hajat. Belon, bapak wakil mah belon. Tuh. Warungnya jauh soalnya. Woi, kok. Abang lo ngomong sama siapa sih? Makan bakso nyok. Woi. Penyeloreng. Ya, nah, orang kuat bangun dah. Kegedean badan. Kebanyakan banjir. Makanya. Buset nanyain panjer. Oh, badannya lebar banget ya. Woi. PA. Oh ya, cewek digodain kayak orang stres. Oh, mana badan lebar banget. Waduh, perut semua orang pinggangnya pisan. Iya. Mukanya lebar banget, tanamin pun singkong mau hidup itu. Bocah kebanyakan makan apa sih ini ya? Oh, Pak Wakil, Ding. Cewek digodain krepesan wae. Ini Pak Wakil. Alhamdulillah. Atur nuhun, makasih Pak Wakil. Ah, ini Pak Wakil ya? Alhamdulillah Pak Wakil, makasih Pak Wakil. Tadi ngomong yang di sono mah mana, Pak yang ceketing mah gocap. Ini mah cepek. Kebanyakan Pak, 200 lagi kemarin. Apa? Maluin banget gua lu. Ini topeng maja ini dibayar mahal. Minta-minta lu. Gua kepret pisan. Nah, gua mah orang rokok dari sore apa berapa pak rokok harmonisasi. Harmonisasi. Rokok harmoni ditambahin sasi. Iya, gua dibagi sama Marlan lah. Lu pakai segala minta rokok lu malu-maluin banget rokok. Apa itu? Mana bu? Super. Buset berapa duit sekarang super. Maluin banget lu. Lah gua orang dibagi. Bukannya dibagi lu, nyeritain yang kemarin lu. Ya gua mah yang nyeritain yang kemarin, di sini pun kagak. Ini? Lah Bapak Wakil. Kebiasaan lu nggak boleh, jangan begitu lu. Lu mau ini? Kemarin di Bandung pelawak dikasih duit sama yang hajat mati. Nih. Orang mati lah. Gua mau ngebilang. Ah, duit cepet mati lah. Kagak mau. Orang. Bagian buat gua dah. Lah mati lu. Apa? Lah mati. Kemarin di Bandung mati. Di Bandung itu mah, ini mah Garon. Iya. Nih. Bukan apa-apa, kalau udah masuk ke dalam kagak keluar lagi. Lah si Baong, lah hidup juga kan. Baong, bawa rokok. Umpama jangan ngerokok, ya. Ijet. Ora. Mana yang ngerokok sih, Bang? Mak, sama yang ngerokok. Mana? Jijik bego, gua jejek mau jatuh. Oh. Ini gede ada aja. Aja. Mbak. Kalau bocah ngasih gua. Bego. Bini gua ngikut di belakang lu. Makanya bini gua taruh di biar jauhan. Iya. Dibantai kayak ketiban motor bagian. Itu bos Panjul, Mbok. Mbok ngapain sini, Mbok? Ngulon. Ngulon, Mas. Ngulon. Ngulon, Mbak. Kunanan ah. Mbok ngapain ini, Mbok? Anyanya maknyi. Ngomongnya begini nih. Lah ngomongnya uset ngempos, gua coba dana gede. Anaknya maknyi. Hidungnya keinjak kebok. Anyanya manyinya menyemek nyemek. Itu udah kayak bebek mandi, nyemek nyemek. Ada saya, Pok. Nyak, Mak. Bang Diding. Nyak, Mak. Bang Diding, Pok. Nyak, Mak. Bang Diding, Mak. Nyak. Lu yang ngomong, gue yang pegel. Mang Nying. Buset, nama gue kayak tikus got. Bang Diding bukannya nyinying. Lah nyinying mah tikus loteng. Bang Diding mang nyinying. Tempo lebar. Ayo telur. Gue kayak ngajok negornya ini. Bakal pegel gue mah ini. Iya. Lincah banget lu ngata-ngatain ngomong lu. Ngatain. Lincah banget lu nyali tai. Dikit-dikit lu nyali tai. Dikit-dikit lu nyali tai. Dulu gue lebar. Dulu gue lempengin nih. Dikit-dikit nyeritain. Dikit-dikit nyeritain. Lah abang-abang bindeng gue disuruh dikit-dikit nyari tai. Dikit-dikit nyari tai. Emang gue anjing. Gue sih lagi dikit nyari gituan. Ledek. Lah bukan ngeledek, Pok. Lempaunya kayak ngomong sembarangan. Lah iya aku nyari tai. Lah boleh jadi abangnya begitu bikin kenyal saya. Bikin kesel ngenyel. Ini mah ngata-ngatain orang, saya ngatain lebar. Emang lebar? Terus abang emang nganyeng? Ini ngomong bikin lengas guys sih ya. Emang lu ganteng? Nganyeng gak? Ya kadang-kadang ngaceng, kadang-kadang kagak. Oh, di ujung-ujung celenges tuh. Orang ganteng kagak? Iya nyudah ngelengah nganyeng. Kenapa kamu marah? Emang di sini mah kagak nganyeng. Kalau di rumah? Gue pengen ngiler. Bego emang. Boleh jadi. Oh, Ngapa boleh jadi nggak mah? boleh jadi orang ganteng. Nganyeng. Lah kagak ngomong kagak bini nyebut ganteng bego. Lah itu barusan Contoh, saya contoh lempeng. yang nenek gua lu ntar lama-lama gua epet. Buset, alo epet mah ebok. Kepret bukan epet. Ledek lu ya? Lah bukan yang ledek, lempeng kayak orang suruh epet. Epet kan bau. Epet. Nanya gua nabok lu. Lah lu berani lu tabok mah. Topeng celenges ini. Wong kan windeng ngikut nopeng. Ya nyungak-nyungak gua, menyalangin malah. Gua dan gede. Gua mah cakep ngene nge. Cakep dari mana orang perut mulu pinggang kagak ada. Ya kata mak mak gua emang cakep bego. Emang elu nyelek. Mangin nyelek nih orang ngaceng ini. Emang orang jelek orang ganteng ya. Kucing itu. Larangan bulan ini gua ketemu nian. Lah gua apa lagi ketiban tai kebo ketemu lu. Nih, nyanyi laki-laki mah kalau ketemu cewek tuh nyanyanin. Nyanyi apa? Nyono no maknyo. Mana tukang bakso? Iya, Emang doyan lu bakso? No, enak maknyo telur. Telur apa? Mek. Ini gua ngomong apa kalau begini ya? Bakso telur, telur bebek. Bakso nol. Gue le sensor. Nah, nih mic-nya. Iya. Ngapa? Bakso telur. Telur apa? Telur bebek. Lu mah tadi bakso ngong. Telur. Bego, tua-tua nggak kenal mek-mek. Lah kenal banget gue tiap hari. Lu punya ini peternakan mek-mek. Lu punya peternakan gue mah. Banyak dong. Banyak. Telur ano. Bebek. Lah kenal gue bebek mah. Mek-mek temannya entot. Udah jangan ngomong lah. Ada kepo bebek temennya entok. Maaf ya orang bindeng dia mah. Kalau kata kita itu bebek temennya entok. Dia mau orang bindeng. Kaminya nyebut bebek entok. Lah itu tadi barusan lo. Itu contoh. Iya contoh lempeng bener. Om kan orang bindeng begini ngikut nopeng bisa nyanyi apa? Loh, jangan ditanya masalah nyanyi mandi gua. Bisa. Ini gua. Pinter. Ini gua. Lah ini sih gua. Coba kalau lu kan ini topeng, kalau topeng mah ilok nyanyi begini apa ada yang nyawer ini? Minya no. Lagu apaan? Lagu yang lagi viral. Lagu viral yang kata kicau, kicau mania. Ngiknyau, ngiknyau, ngiknyau mania. Ngiknyau, ngiknyau. Musiknya. Lah dia mah tiba orang nyanyi tibang begini ge. Ngiknyau, ngiknyau mania. Teluk mengut, nyatu nyi, hanya itu titik ilmu padamu. Teluk mengut, nyatu lucu. Ya lu, kayak lagu apa sih lu ah? Kayak lu yang nyanyi gue joget kayak orang stroke lagi begini. Gue. Dia amit-amit kesel. Gue tuh kesambet setan kober mana sih ini? Lagu yang lain. Enak nyolong gue ya. Enak mata lu semplak. Lagu yang Emenge. MBG. Emenge. Emenge. MBG, itu mah emenge. Mak nyinyi nganyeng. Emenge. Emenge. Mak nyinyi nganyeng. MBG. Emenge. Bego. Lalunya ge ah. Lagu Nyanyi, gua mah nyanyi bego. MBG, MBG. Lu mau ngomong nyanyi nyanyeng. Ikan dalam kolam. Nah ini nih enak lagu merawis ikan dalam kolam nih. Lagu Munyik. Musik bukan munyik. Asik. Blubuk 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 blubuk. Blubuk blubuk blubuk. Blubuk blubuk. Oh. Blubuk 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 blubuk. Buk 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 buk. Ikan dalam kolam lagi. Ikan dalam kolam menyanyi, boleh bang. Jangan ikan dalam kolam. Ada kayak bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Ini mah blubuk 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 gabus mendem. Ya kali lucu ya Nyep. Nah. Ya kadang-kadang. Pak. Au ah. Ya lagi marah. Engkau tadi. Ih, kenapa? Oh shit. Ih, jangan nengol-nengol. Jangan tegur-tegur tapi jangan nengol-nengol. Lenje banget empok. Ih, kamu nyuk ya sama aku ya. Ah, masa? Pak. Ih. Anjay. Kamu mah pelit. Ngapa, Pak? Itu makan uli nggak mangi-mangi. Nah, siapa yang makan uli? Itu makan uli. Lah, mana? Nu. Gigi bego. Mana nunjuknya bacot gua pisan. Apa? Empok tadi punya temen ya? Itu bukan uli. Bukan. Apa? Gigi, oh. Hah? Gigi, oh. Kaget. Wah! Giginya ngencing dia. Nyanyul ya. Ilok gigi kencing. Nyanyul. Bagaimana tanggal 10? Hah? Tenang lu mah diamplokin. Ya tenang. Pak, udah kenalin temen kok. Bayaran gua berapa, Nyul? Ya elah 25 udah buat ongkos doang. Ngomong gue lagi. Pak. Diam aja. Pak. Hah? Temen po nah. Kenalin sama saya, Pak. Weh. Nyapa? Empo mau istirahat dulu duduk. Nyapa? Badan po kegedean itu, Pak. Ih, gua lagi nggak nafsu makan. Buset, nggak nafsu makan gede begini. Angin kurang sehat. Kurang sehat gede. Sehatnya kayak gebok gue. Ih, nyanyi ngengon di nyono no makan no. Makan. Sayur anyem. Sayur asem yang anyem. Iya, ikan asin. Ikan asin. Kalau anyem ini yang dimakan anu ama meninyo. Meninyo, meniho. Ada lalapnya ya? Ada dong. Lalap apa? Lalap nimun. Bukan nimun, nesan. Orang lalap timun, lalap nimun. Yoknya tahu. Pak, Pak kenalan gua temen Pak, Pak. Ah. Engkau mau istirahat karena sama temen Pak. Iya. Udah makan mulu dia mah. Bodoh nanan ah. Entah mah nyaliin uang ya. Lu siapa yang nyariin lu? Nih, gua di sini sama Yoknya ya. Iya udah situ lu duduk istirahat. Kongko sama nyoknya. Kongko. Wah, gua pada puyeng. Gua mau nih ngunyi. Diskusi nih ngunyi. Kalau nih yang digaruk ngebul. Gua mau luning, luning. Iya ada runding. Gua dianjalin mulu sama nyoknya. Ono empuk temen pok. Hah? Kenalin sama saya. Ya mah. Itu. Bono ah. Tuh bibirnya dia mah tipis tuh. Jangan ditanya. Ini si Bindeng PA kali ya. Lah ngobrol mah ngobrol. Jangan ditanya. Lah ngomong lagi ngomong sama Yosep. Duh, ye, Pak. Ya? Siapa yang manggilin lu? Udah nyaring, Pak. Set bibirnya tipis ya. Gue mau nyari bini, embung bibirnya tipis. Among ngomel doyan. Kalau nyari bini mah bang, nih yang anak muda yang bibirnya tebel di atas. Enak kalau ngomel ribut abu. Emang panjer habis sudah. Gue pengen kenal sama dia. Gue diajarin Mas Yosep. Bodoh nana nah. Pak. Mana temen kok begitu amat ya, Pak? Pak. Pak. Kenapa? Ini bahasa apa lagi sih ini? Kenapa? Buset, Batak. Panggil-panggil siapa kok empo? Empo. Abang-abang Batak mah empo, jangan empo. Panggil orang senggarangan kau. Ada rasa nyakar mata lo. Lalu makin parah ini mah. Banyak orang jangan begitu ber. Memalukan peranakan butet kau. Oh, peranakan gue dukun beranak, peranakan lu. Panggil orang tuh yang sopan. Ngor bagaimana? Panggil empa empo. Empok Batak PA. Lah ngeselin lu. Kenapa kau teriak-teriak? Lah bukan teriak, bukan teriak-teriak. Ngomong bukan pelan-pelan kau, dikit-dikit urat tinggi, dikit-dikit urat tinggi. Mati nanti kau. Oh, kan orang Batak ngikut nopeng. Memang kenapa kalau orang Medan jadi panjak taupeng musolah buat kau? Aman kan masjid gedean. Orang masalah musolah. Mendingan bindeng lah. Iya mendingan gua lu, kata gua ngomong sama gua lu bego. Oh, dua-duanya dia stres emang. Gua kali lepas dari si bindeng, bener nggak taunya gue bikin parah. Terus kenapa kau kompelen? Kompelen. Batak cebrik amat sih ini. Muka kau yang ceberi. Oh, muka gua dicak-cak bebek cebrik. Orang cebrik ceberik. Ceberi. Makin tua makin ngeselan kau. Ngeselin lah. Gua ngelempengin. Jangan jawab-jawabin butet. Belum pernah lihat butet marah ya? Lah marah ngapa marah? Butet kalau marah repot ber. Ngapa emang? Ku keperet rontok gigi kau. Ada ge kalau Batak mah kepret. Kepret. Jangan keperet, kalau keperet ceboek. Kalau ngomong tak diselipin kau. Emang upil gue diselipin. Orang mah kepret, ini mah keperet. Kalau keperet ya ceboek. Kalau ngomong yang benar ber, yang nonton segini banyaknya bukan bapak-bapak, ibu-ibu, orang dewasa saja ber. Iya emang masih bener. Ada tuh di depan anak-anak di bawah sumur. Lah pada kelep tuh. Alhamdulillah tuh. Tuh, dia tuh. Lampunya aja kok, pada kelep orang di sumur. Diem. kau. Kalau tenggorokan kau belum pada meletus jangan berhenti. Lah Batak jahat amat ini. Ilek tenggorokan meletus. Dari tadi ku perhatikan di belakang ngomong tak pernah benar sama temanku kau. Temanku kan bahasanya begitu, Ber. Kau sebagai orang yang normal harus meluruskan. Karena tontonan itu harus jadi tuntunan, Ber. Nah, udah Kalau yang tua macam kau bagaimana generasi penerus bangsa nantinya? Wah. Matilah kau dimakan cacing. Wah, ini Batak. Batak sono nih, jangan ngikut nopeng bang keliling di sono ah. Macam mana butet kau tukang bang keliling? Butet tak jadi tukang bang keliling, Ber. Jadi apa? Butet kalau siang bantuin Ucok di tukang tambal bantu beles. Gue tak ada, gue tetangga orang Batak. Ban tambal tubles. Lah dia mah Batak emang lebay ini. Ban tambal tubeles. Oh, bang tambal tubeles. Ya kan Medan, Ber. Iya, Medan tubles bukan tubeles. Ya, ini Batak orang sekolah ini. Hei, siapa bilang sekolah Butet jauh sampai keluar? Oh, luar negeri. Luar tembok lagi nyender. Ya, bener lagi nyender mah. Emang sekolah loh. Ya memang macam kau tak makan bangku sekolahan. Emang gua rayap makan bangku sekolahan. SD Butet lewati. Bagus. SMP Butet lewati. Bagus, enak. SMK sampai ke perguruan tinggi Butet lewati. Oh, sarjana. Dagang gempelo. Dagang gemplong. Lah Batak nyebut gemplong gempelong. Coba kalau orang sini nih, orang Garon, kalau dagang gemplong kan, Bu, gemplong. 2000, 2001 gemplong. Lu orang Batak bagaimana lu? Ya sama teriak Ber, keliling kampung. Coba orang Batak keliling kampung dagang gemplong bagaimana? Ayo gempelong. Asik. Ayo gempelong. Wow. Ayo gempelong, gempelong, ba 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 ba. Iya, orang laku pisan. Siapa yang membeli gempelong? Orang dagang gemplong gempelong. Ngingun. Orang Bataknya gempelong, lu bindeng apa lu? Ayam monyet. Dagang gemplong? Kan ngomong menyi. Iya dah bagian besti, besti bukan betik. Nyonyemplong. Nyonyemplong. Cubar klub modar lu. Lah orang dagang gemplong suruh nyemplung. Wah, bisa mati lu. Dagang lopis, lopis kok, lopis. Hah? Dagang lopis orang Batak. Ganti. Lopis. Ayo lopis. Ayo lopis. Oh, udah ya. Oh, orang yang beli lu mengajakin berantem. Lah dagang lopis, ayo lopis. Ayo lopis, siapa yang mau beli? Ngingut. Ya Allah. Banyak-banyak istighfar ini mah. Emang ngikut dagang lopis lu? Ya. Kayak monyet. Nyemplung kagak ini? Inya dong, inya. Coba dagang lopis, bindeng. Nyonya please. Buset. Nyonya please. Udah orang nyeplis kan jelekot begini gitu. Ya Allah, deh lu. Bindeng dagang lopis nyeplis. Kenapa kau ya Allah, Ben? Wah, pada sakit nggak? Tadi nyanyi apa itu sama temanku? Dia mah nyanyi dangdut, lu bisa dangdut lu. Bisa tadi kayak temanku itu yang ikan dalam kolam. Emang bisa? Bisa. Coba gua dengerin. Tadi kan temanku nyanyi kan? Nyanyi dalam ikan dalam kolam, bukan yang nyanyi, dia mah blubuk, blubuk, blubuk. Ayo Butet juga bisa begitu, Ber. Coba. Belubuk, belubuk, belubuk. Batak PA, Batak PA. Kan begitu kata dia tadi. Dia mah belubuk, dia mah belubuk, belubuk, belubuk. Wah, lo kelamaan lo belubuknya. Orang Lagu host. Host. Yang pakai gerakan dan ekspresi Ber. Oke. Nanti Butet yang bernyanyi, kau yang berjoget. Siap. Kalau ku pandang kerlipit aku jauh di sana. Asik. Sayupku dengar melodi cinta yang menggema. Wow. Jiwa mudaku. Kalau tersentuh alunan lagu semerdu kopi dangdut. Mantap nih lagu kalau direkam masuk piringan hitam meletus Ber. Ber, kenapa kau menggetar-menggetar Ber? Meriang kau. Alamak, Ber. Hah? Seteruk? Pantas gigi kau kaku, Ber. Ber. Eh, istighfar kau. Alamak jegeng rupanya dia. Ber, janganlah kau innalillahi wa innalillahi rajungan kimiun. Eh, bergetar dia ya. Macam pajangan yang di mobil. Hei, Ucok. Ah, tulang mana tulang? Alamak kali kau tulang. Ah, cepatlah, cepat itu temanku jegeng, ayo bawa ke tikus emas. Nanti kita deksi. Tulang lama kali kau. Apa lu tawa? Eh, tulang habis di rukiah. Ya itu pakai. Sini. Itu temanku jegeng. Buset dia jegeng temen gua ya. Ya. Buset ya. Ya ilah jegeng. Eh, temanku. Kalau jegeng jangan sini, di rumah jegeng mah. Temanku ya ilah. Kawanku. Eh, temanku. Buset dia jegeng ya, mati dia. Ya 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 ya. Bang. Gua mau obatin bang, gua mau deksi. Gua mau deksi bang, gua mau deksi. Nih, dokter baru nyampe. Wahai teman, jegeng, buset temen jegeng. Ya ilah. Suntik. Nih dokter dari jauh. Suntik giginya. Hah? Nih dokter dari jauh bang. Dari Jerman dokter nih bang. Udah buru tulang. Hah? Suntik. Suntik, biarin. Sari mana lama banget nyuntik kalau salah bego, bego. Ngapa? Ada yang nyuntik di pantat. Pantat? Ini dokter kuru amat ini. Dokter jauh, dokter panggilan. Dokter buset deh, ini kalau rada kulitnya mah rontok gue ini. Lah dokter sehat kayak gini ge. Udah pono, udah waras. Sudah sembuh? Sembuh. Sudah waras kawan? Dokter bengek gitu mah. Tulang itu Ber, tulang. Iya dia mah tulang mulu makan anjing. Salah jegengnya kau, sini. Salah jegengnya? Pas bagian ngerep, situ tadi kayak tadi, tengah. Dak dik duk detak jantungku, ser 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 bunyi darahku. Dak dik duk detak jantungku, ser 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 bunyi darahku. Alamak. Dia menari rupanya. Baik-baik cepirit kau Ber. Ya, udah. Udah lu celenges ah. Lu belum suntik. Udah waras lah. Lah bocah dokter maksa lah. Dokter lagi diem-diem tuh pagi. Lah sampai mau manggil lu, lalunya ke keluar wae lah. Kagak terima gua. Lah udah lah, maksa dokter. Ya, ayo dari samping. Orang udah dari samping lah, orang udah. Dokter ini, dokter hargain gua. Lah, udah waras lah. Ayo. Lah bocah PA ini. Udah waras lah. Mampus kali lu. Oh, dokter maksa. Dokter maksa. Kenapa marah-marah Yuyung? Bukan dong. Suntik, nyuntik di pantat depan. Nah, 2 kali suntik mandul gua. Dak dik duk kita jangkung. Ngoknya. Ngoknya. Ngoknya nyuak-nyuaknya no. Nyari duit tiap malam kayak orang PA, bener ya? Yalah. Suara udah mau pada mau habis suara. Udah tuker tuh suara itu. Iya. Kenapa kau? Ini kau negor. Lah ini Batak pindah. Somperet kali kau. Nih, ini batak dia pantas nih, gede batak nih. Kalau dia pantas batak nih. Lu coba lu. Nyak mah. Nyok mak nyu, nyok mak nyu. Oh, ini mah bindeng penyakit bengek ini coba ini. Emang wah nyok banget inget nyu. Bindeng, batak sama bindeng pindah kontrakan. Pindah kontrakan dia ini bener. Lah ke tukang gendang kadang. Setan bindeng kemana bae? Cek cek. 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 Cek cek. Gue mau nyanyi ah. Sepi ya kalau kita orang ngomong ya? Sepi. Cek cek. Ku bertanya. Backing vokal. Backing vokal. Ku bertanya padamu rembulan, masih adakah cinta yang lain untukku? Ha, ha. No. Gue udah kayak burung teprokin. Iya, emang burung dara. Saya nyanyi itu bang, dari depan nyamperin mana gede. Gede. Jalan bedidut, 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 prot. Set, bejidor ngasih duit. Entok berak. Ilok, coba gue contohin dah. Oh, dia jadi bejidor. Gue jadi bejidor. Bagian di sini nih. Ini kira-kira kenceng ora ini? Jangan jauh-jauh, Ding. Bejidor. Jangan jauh-jauh kau nanti nyempelung kau. Iya, bejidor. Ku bertanya wow. Padamu rembulan, masih adakah cinta yang lain untukku? Jalan. Gue ini kayak di jembatan cinta ya. Badidut, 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 prot. Tong ngapain tong? Tak bisa sama perut itu. Bego emang. Kan ada tangga, Ber. Mana? Tangga di samping, kenapa naik dari situ kau? Bocah. Dibilang bego kau marah. Lah ini gua tadi, gua apa lu sih bego ini? Ada udah. Tangga lewat samping, kenapa lewat depan? Nanti perut kau yang jembeluk tergerus. Gua udah di atas, kenapa gua turun? Hah? Lah ini penyanyi nih, wah tulang. Hei, kita nyanyi tulang. Nyanyi. No, ngibur Bapak Wakil. Bapak Wakil. No, Bapak Wakil DPD. Ya. Bapak BPD ya. Bapak BPD Muslim. Pungutin ya. Tenang, orang masih kenal dari gua aja keluarga besar. Bapak BPD Muslim yang punya pesana. Wajahmu bibir ini ku merah-merahi. Wah, Bapak BPD Muslim. Buat keluarga besar Bapak Hajat. Tapi mengapa kau masih saja main cinta? Kita goyang depan, ayo dong. Dengan wanita yang lain. Wah, Bapak BPD Muslim. diriku. Walaupun bercinta melemahkan hati. Ya masih buat Pak Lurah Rohim. Buat kamu. Buat Bapak BPD Muslim. Buat Ibu Sebulanya. Buat kamu pipi ini ku pantas. Servis buat penggemar Harapan Jaya Maju. Aku lelah, kau masih saja mencinta. Oh. Bapak Lurah Rohim. Dengan wanita yang lain. Tarik Pak Lurah. Oh, dengan wanita yang lain. Buat Bapak BPD Muslim beserta Ibu. Buat para warga sekitar Karawang. Asik. Asik. Lama-lama rasanya aku tak tahan kalau aku kau buang sebagai Lagi deh, lagi. Boneka cinta. Ayo, lagu apa lagi? Bapak Lurah Segala-gala, segala-gala bang. Gala, gala. Ayo dong teh. Rindu telah kembali, kembali padamu kasih. Setelah lama ditinggal pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Bapak BPD Muslim. Oh, dada terkira ini segala-galanya. Oh, dada terkira itu segala-galanya. Oh, dada terkira itu segala-galanya. Oh, dada terkira itu segala-galanya. Hey, bonus bas, teh. Tuker lagi, tuker. Ini teh, tuker teh. Servis masih. Hey. Ya, lanjut. Ku rindu kamu ketika bercanda, kau lepas dengan ceria. Gua rampas baik. Dede kaget. Oke. Banci perang. Kaulan dia keluar berarti. Itu pakai pita nole. Tadi pakai tali plastik ya. Ya, Dede. Dede, mukanya pada peot begitu. Dede April. Dede Bagong. Loh, Asik. Tiga boy coy. Petasan dijogetin. Iya. Karena- Nah, ini mah kaget bener nih. Dede April itu dia. Wah, kumpul, kumpul, Dede. Balik makan nasi sama telur ayam. Balik makan nasi sama garam, Asin, telur ayam, ulen, garam, asin. garam. Nah, asin juga. Sendal potongan golden di depan. Ongkon sendal siapa tuh dipakai tuh bocah? Badan biar ngurus, kalau pakai apa-apa itu sendal mana golden di depan. Berarti sudah kayak suling. Tapi jalan sedikit kepaduk lu. Beli di OL. Online. Orang lewat gue comot. Mana dikalungin udah kayak sampi korban lu. Ih, gue mau iseng liat. Jangankan lu, gue sendiri ge iseng. Efeknya kurangin Ngalur, Dil. ngalur. Ngalur. Efeknya kurangin, Dil. Ngalur. Ih. Gue ge iseng, gue bulu gue pada bangun. Ini gue megang duit orang di ngambil pisan ini. Gua mau rampas orang tega gua. Saweran digujengin bae. Pinter dia lu banyak duit mah bagian tua-tua ge. Siapa tua? Gua rajak mamang dewek, gua ajak asal saweran banyak dirungkan. Mungkinan tuh kalungan begitu mah tuh. Apa besok ya orang boleh disentuh pisan sama anak aja itu. Bakal pajangan. Lalu ngomel be udah kayak kacang direbus. Ya kacang digoreng. Gogo erereng goreng. Minyaknya habis. Beli ke warung, Nutup. bangunin. Udah ngantuk. Dobrak pintunya. Lah gua beli minyak ngerampok. Bapak mah orang boleh megang duit banyak-banyak. Ya, Si geblek. Mama manggilnya baba Ntar lagi. geblek bener. Ntar geblek kalau kebanyakan megang duit. Ya. Emang begitu kalau asa giliran duit mah gua orang kebagian pisan. Geblek kalau kebanyakan megang duit geblek. Ya, jangan orang boleh ditua. Jangan, udah tua, Mbak. Atuh manjak anak dibawa aja lu mah. Mantu anak cucu ngara di rumah kagak masak. Jangan bang, jangan megang duit bang, jangan. Untung gua jadi begini lu pada gede. Mungkinkah Mungkinkah hidup laksana sekolah sekolah kegagalan? Oh. Bukan. Bocah lelep. Oh, gitu. Lah gua kayak bisa. Coba coba. Mungkinkah Coba. Ikutin. Mungkinkah hidup laksana sekolah sekolah kegagalan? kegagalan. Lu ngapa sih? Ngaku Dede April ya. Aduh, apa mulut perut gua? Aduh. Lah, lu diem gini kan? Tadi gua diajak ngetawa, gua ketawa lu diem. Cinta noda keling. Hitam, Hitam sama keling sama, Pak. beda. Jangan. Jangan. Pales, ih, ngakur. Jangan Pales. kau tanamkan Lalu gue nyanyi wudhu. Bego ya salam, Dede apa marah? Lu kepanjangan itu, Ja. Balonku Ebit balonku Ebit. ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda. Dan biru meletus balon hijau. Manja abong-abong ebit meja balon meleduk buar. Balonnya kecil dan Baik banget balon. Lu kompromi apa sih lu? Yeah. Lu pada takut siapa sih? Lu pada belagu be lu? Hah? Nah jangankan orang-orang kesambet, jangan gila anak lu gua pegang sumeng. Nyebelin banget lu. Ini laki-laki bego. Nggak inget lagi pacaran sama gua. Bego emang. Pacaran? Emang laki mah kalau udah bentet begitu. Nggak ngerasain loh, kita yang di bawah pun ceringin disaksiin kuntilanak cundel bolong gandaruwo. Buset. Emang gua rombongan tuyul. Wah, lalunya kayak bininya kagak hidup. Kagak hidup bagaimana gua sama lu setia banget. Gua setiap malam Jumat gua selalu minum jamu galian kabel. Buset, galian sari rapet maja, bukan galian kabel. Ini lu galian sari rapet. Jamu sari rapat. Gua Mana minum muka lu udah kayak boneka. Boneka Barbie. Boneka santet. Punya bini begini, orang joget ngikut joget. Iya, emang begitu dia mah. Ya, balik ya. Moja, budeg. Moja. Moja. Oh, lalu orang yang ja. Dia marah-marah ngapa dah? Bayaran habis. Enggak bayaran habis, wah. Oh, mintain DP mulu di sini. Jangan segala mikir ngomongin Panjer. Panjer mau ora pantes diomongin begini. Gua mau nangkap burung puyuh sama Bapak Wakil. Lah, nangkap burung puyuh? Iya, kalau nangkap burung puyuh kan DP. Itu panjer-panjer juga, Ja. Mungkin kok. Apa sih? Lu jadi karena orang gila lu. Apa emang disuruh gila katanya? Iya juga tadi sih ya. katanya ladang boleh gila, gua lu pada gede. Ini lah, gua kan kita gede gila dia. Ini gua mikirin gua nih. Asi gua gatal mau hamil kali. Guding, itu mah guding. Lah hamil bagaimana Gua balik ah. Bagaimana peranakannya? Ding, gua balik dia. Siapa? Gua balik. Lu balik? Balik ah. Lu ja lu balik kagak lu? Mumpung masih malam, ntar mah timpukin bocah lu. Gua punya bini begini-gini amat ini ya. Masya Allah. Dulu. Apa? Gua untung banget mau sama lu. Walah, gua ke kalau gua buset ini nih, wah nih, ini lantaran kemarin saya panjat pinang ini dapat bini ini nih. Oh hadiah. Hadiah panjat pinang. Nah, pantesan yang tahun kemarin yang kagak keambil tuh nenek-nenek yang di atas udah peot bat banci ya pelayu. Udah jadi sewot gua. Tidak kusangka banget lelaki yang selalu kucintai dan kusayangi ternyata hatinya bagaikan musang berbulu entok. Bagaikan musang berbulu domba Emang aja. domba doang punya bulu, entok ge punya. Antepin entok-entok gua mau jual kek, gua mau apain kek. Gua juga kadang-kadang heran kalau entok jalanan ngegang. Emang entok jalanan ngegang? Lah emangnya bagaimana? Lah lu tegas amat lu. Bagaimana jalannya entok? Emang kenapa? Gua menanya sama lu, entok jalanan ngegang kenapa? Iya emang apa? Lalu jadi mikirin entok. Pikirin aja bini lu besok belanja apa ora. Lu jangan malu-maluin. Ini kan banyak orang kita main di rumah Bapak Wakil. Mana nih. ada orang? Ini? Ini mah bukan orang. Ini apa emang? Penonton. Penonton. Lah kalau orang di tempat gelap no, ada orang. Itu mah maling maja. Maling mah di pos polisi. Ada maling lagi diikat. Iya. Lu bego. Lu punya Ada telepon tuh. HP gua. Iya terbaliknya. Ini siapa sih yang ngebel? Nomornya 0857 yang 0 dijual, yang 7 dikontrakin. Habis bener. Bagaimana mencet sini? Lalu katanya. Lebay bener. Lah belum. HP apa manggil ngetrek ini? Halo? Ada yang nelpon. Gak tahu amat ya lu. Masa Allah. Lu itu lucu ya. Ya ilah ilallah. Lah. Ini lah tahu emang gua bego ikut bego. Lah gua mah orang lu tawa sama aja gua mengikut kali lucu. Nah, ini mah nih bukan M3 ini mah nih tri. Terima kemana ke nyambung? Kemana? Ke jengkol nyambung. Ini saya. Ai. Bener sih ya. Ai. Lu bayu. Ya koslet. HP-nya ngeblank. Halo. Assalamualaikum. Nah. Lagi di mana, A? Lah bocah ngerti bahasa. Oh iya, saya lagi manggung. Emang udah lama saya Pak Wakil hubungan sama anjing. Lah gue punya HP nomor anjing apa punya? Lah lu ngerti bahasa anjing sih lu? Lah kan gue bisa bahasa anjing. Oh lu ngerti? Lah apa rumah lu kan punya anjing. Iya di sono di rumah gua. Iya lu kan gue tanya ketika assalamualaikum anjing lu nyaut bau. Lu mah orang ngerti tahu deh ya. Lu katanya waalaikumsalam, abang Diding ada bau. Ngebaung. Terus kata lu mah gitu. Bininya ada, bini lu ngebaung, bau. Abang Diding sama bini kayak ngapain? Terus kata anjing gua? Anjing lu ngomongnya. Anjing songong itu mah. Halo. Itu hidup. Banci perang. Banci perang. Aduh, ilah ilah. Nih HP gua taruh, boleh beli 6. 6 juta. Nemu. Wali 6 juta. Alhamdulillah Pak, nih saya punya bini ini. Iya. Saya punya bini maja kagak gampang dapetinnya. Emang gua maja, gua mah adik kandungnya Dorce. Oh, Dorce yang artis. Dongdot Ciberem. Lu kenal buat sama Dongdot sih, Ja, lu? Awas razia. Razia Satpol PP. Bukan apa-apa gua sama razia takut gua kemarin ditahan seminggu, gua minta diperpanjang 6 minggu. Lah iya minta diperpanjang. Yalah, ngapa sih seneng banget lu nyusul. Lu punya laki gue seneng banget ya. Seneng dari mana? Wah. Makannya adil lu. Lu makan gue adil. Gue beli nasi pulen teh seret. Lah seret. Gue beli nasi sembako teh perak di kokonya orang nyerep. Lah kagak kagak bisa dicomot. Pagi-pagi sarapannya pur. Lah emang gue bebek. Kroto. Lah ini gue kapan punya bini lu emang tidurnya kolokan. Kalau kan gimana? Tidur di spring bed kagak mau keempukan. Iya. Di dipan kagak mau. Terus? Emang dasar kolokan tidur maunya dipengki sarapin merang. Ya pantas banget banci nelor. Lu boleh jadi gue ya, sewa. Salam ada abang kameramen. Lah gue bener ini gua. Lagi nyari muka baik. Bang, kameramen berapa duit kalau 6 bulan? Ngaso-ngaso pisan maja. No, gua mau ngehibur bapak wakil. Ini rambut lu sawang mulu ya. Wini gua kayak Naruto. Ayolah maja, lu udah kayak boneka tungtung sahur. Ja, hah? Muka lu mana, Ja? Tahu gue keder. Lah emang mana muka lu? Gue pegang ke atas kayak pantat monyet. Nyari apa sih lagi nih? Letau. Orang lagi berantem teh kepuncratan darah bagian. Ngapa lu? Telur gua mana lagi nih? Lah emang kemana? Lah tadi ada 3 di tas. Lu ya yang ngambil ya? Oh, gua mau keluar duluan. No maja kali no. Nah siapa yang ngompet telur? Nah tadi ada 3 ini telur gua mana lagi nih? Lu ya Jul ya? Nah tadi gua taruh di belakang ini telur ada 1. Wah mana ini ya? Lu ya? Lah lu siapa sih? Lu maling telur gue ya? Lu siapa sih lu? Lah lu siapa? Lah tahu. Coba lu, kayaknya gua curiga sama lu ini. Lah ini. Sini diam coba. Ngapa sih? Ah. Orang gua curiga ini kayaknya telur gua ada di lu. Lu curiga apanya? Di kaki kayaknya, di kaki nih. Telur ke situ-situ. Coba di mana ya? Ini bukannya telur ini. Saya iya. Itu mah telur onta itu mah. Dia ngapain sih lu? Coba ini lihat sebelah. Aduh, lah, masa telur diinjek? Ah. Nih ada nih. Nih. Oh. Oh. Usut. Banci nyolong telur, banci. Malah ngumpetinnya di tete, Bang. Buset ngapain gituan lu? Oh, satu lagi ya. Tahu mana panas banget. Lah, orang telur baru diangkat, Bang. Iya. Aduh. Masa Allah tangan lu enak amat sih. Itu kata gua kayak lu kan ya. Itu dia siapa sih? Hah? Itu dia siapa? Emang lu udah kenal? Ora. Lah kapan bapak lu bego. Wah. Mana bapak saya? Ya udah bapak lu. Emang lu anak gua? Ya lu gua kira mau jadi anak lu. Buset, doraka dor. Lah, bapak gua mah kemarin udah anu. Apa? Ilok bapak gua udah anu. Apa yang anu? Ya, nyebut matinya orang saya. Iya, bapak gua mah keluar negeri. Dia mah gede tinggi nih, dia mah bule, rambutnya bule, hidungnya mancung. Apaan gua ge sama, keturunan Jerman. Oh, yang namanya luar negeri. Ma Jereng, bapak preman. Iya. No, masnya janda no. Abang mau ngelancongin? Nah, Gih, lu lancongin, gua cerurit bisa lu. Wah, potongan makin tua makin jadi. Lah gua udah tua sepotong-sepotong. Itu malu. Malu lu rapin udah sini. Dan. Aurat. Ya, malu. Iya, abang-abang nyari duit ge malu ini tuh pala tuh. Kon gua gedein lu. Gedein pakai apa? Jitak kan. Iya Bu, kata tetangga kemarin katanya Maja. Maja. Lu asal lebaran gak nyium kaki gue injek. Iya kata orang-orang katanya ini banyak duit katanya meraya tuyul. Kemarin saya jawab, emang yang tuyulnya dia. Emang anak? Iya tuyul ya kayak tuyul. Ya untung lo. Ya, dulu tunggu. Kalau kemana-mana biasanya bawa motor kan udah kebeli kakinya 4. Mobil. Kambing. Iya Avanza. Avanza. Orang kata kambing. Serem juga ya kalau. Ya, Marlan. Ya. Udah, itu malu tuh banyak ibu-ibu yang ya. nutup aurat, ayo. Ya dah. Udah kayak lenong Tenggerang ya. Diam tengah situ dah mah, tengah-tengah. Tuh kan. Gua mau diapain sih ini? Didandanin, biar enak dilihatnya. Iya udah ya. Yo. No kan ada kamera ya. Iya udah dandanin. Diam. Deh lama banget. Tenang lagi dandanin lu Meja. Marah-marah mulu. Tuh kan kalau begini mah cantik tuh ya. Lelok muka gua di atas. Terbalik. Ya gitu. Oh, kan kalau begini cakep tuh. Udah kayak wanimi. Tukang calebia itu di pinggir jalan yang di Bancong. Ada yang kurang dulu, Mbak. Kurang, Mbak, itu, Mbak. Oke, konde. Iya, pakai konde. Diam. Buset, gocor nih bedo. Gocor. Basah pala gua setan. Marah mulu ya. Coba nyanyi, nyanyi. Hah? Nyanyi. Kalau bisa nyanyi. Lah gua. Kosidah, kosidah. Hamawi ya mis ya mis, Hamawi ya mis ya mis, Hamawi ya mis ya mis, Lalaki ya mis ya mis, Hidungan hidena, Malatin fitna, Wabaros fitna, Yaril ya mis ya mis, Hamawi, Hamawi, Hamawi ya mis ya mis. Lah, itu amis mulu, Ja. Alhamdulillah bisa kosidahan. Bisa kosidahan. Digerah pakai ini mah, enakan begini bebas. Nih. Nih, nih, rambut lu pakai nih. Pakai, pakai, yang benar. Terbalik majak lu tuh. Coba nyanyi, nyanyi. Udah kayak pong sayup lu. Sinden, sinden. Iya, iya. Udah kayak pong sayup. Wah. Subhanallah. Artinya? Roma, Roma. Udah artinya baik. Subhanallah. Masya Allah. Masa iya? Masa bodoh. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Persetan Dalam Cinta. Enak ya? Enak Musik. ini lagunya. Musik, musik. Dulu. Dulu. Lah, dulu. Persetan dalam cinta. Iya, musik. Dulu. Dulu. Lah emang nggak begitu lagunya. Bagaimana? Dulu aku. Oh gitu. Iya kayak gitu. Dulu aku. Makasih. Lah. Makasih kasih apa emang? Subhanallah. Keramat, keramat, keramat. Roma Irama. Hai orang-orang. Hai manusia. Sama. Sama. Hormati emalu. Hormati ibumu. Yang memberanakin. Uset. Yang melahirkan. Sama beranak. Yaudah, sama. Yang ngegedein lu. Darah dagingmu dari air susu banci. Wow. Wow. Abang mau bang? Hah? Abang mau susu banci? Wah basi embung. Lu kali mau? Enggak ah. Apa baik? Sekarang udah kayak leak. Nyanyi, Bapak Ajat minta lagu sinden katanya. Minta lagu Panondari, Bapak iya, Ajat. Panondari. Gimana itu Panondari depannya? Yang Lah, ini lagi di situ. Lah, lu di panggung. Itu yang Panondari. Nih dulu kalau nyanyi sinden, kudunya rambutnya bukan itu. Sini. Tengah-tengah. Bagaimana sih bocah yang gue diapain sini? Diem. Kurang pantes ini mah kalau nyanyi lagu Panondari. Diem. Nah ilok kondenya di belakang. Nah, iya. Kebalik ya? Lah ilok konde di depan. Dulu, puter. Ya mati dah bapaknya si Martin. Pala gue patah bego. Dulu ganti. Ya lah licin amat sih pala. Lah orang-orang rambutnya. Udah. Ikat dulu biar kenceng. Aduh jangan kenceng-kenceng kecekek setan. Belum diikat. Elah. Ya. Dah begitu dah. Nah. Keberatan kon. Lu ngapa sih, Jak? Berat di belakang. Keberatan pala gue ini. Udah kayak Nah, udah begitu baru dah nyanyi. Cocok. Cocok nyanyi lo. Lagunya Don Puls Puser Bodong. Kiser Bojong. Iya. Udah, kuma jangan pakai ginian ah, berat. Gerah. Panondari. Tuh, sebut-sebut Bapak Wakil tuh. Penona dari Bapak Wakil Noh wegah hajat kacang cilik kacang cinong kacang panjang digedeng hayang celik sebari ngomong hayang lempang rarendengan anu mana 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 Teteh Neng. Sebut-sebut Teteh Neng. Bapak bapede anu bager Anu sayang. Ada Bapak BPD, Wakil BPD. Enggal-enggal kepayun kadian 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 Kadian. kadian iya kadian Asolali. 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 Sekali deui bahajat panon dari negelis kawanti-wanti nu endah nu maliwarna paputon kembang kedaton digoyang-goyang goyang goyang sayang, digoyang-goyang. Digoyang-goyang anu sayang. Iya. Kadian. Asorali Asolali. Asolali. Jong nangtung asal lanjung lempang masuk kalong kewang anu magajat Lagi nantepin. Iya, antepin. Orang tahu dia. Ya, ini emang serem banget itu, Bang. Iya, serem banget itu. Iya. Ya, tinggal masuk ah. Iya, biarin lah dia. Takut, takut deh. Anak mana lu? Hah? Anak mana lu? Siapa Pak? Ini wilayah kekuasaan gua. Yang mana? Ini Emang di mana ini? Bogor Tanjakan. Bogor. Lah keder kali ya. Diam. Diam. Ayo terus tawa. Udah ah capek. Ngeledek sama saya. Enggak Pak. Hah? Hah? Orang sini tahu siapa saya. Siapa? Saya Pak. Saya siapa? Ngeledek sama saya. Hah? Centengnya orang kaya Lurah Durrahman. Perut ini Pak, saya tahu. Hah? Hah? Anak mana lu? Gabus Pak. Anak mana? Gabus. Anak gabus? Iya. Kok anak gabus botak? Udah tua Pak. Udah apa berhentiin? Udah berhentiin apa? Ya capek banget. Ya jalan. Ini wilayah kekuasaan gua. Emang di mana ini, Daerah Pak? Bogor, Tanjakan, Bogor, Pasar Ayam sampai Parung. Busut keder Bapak. Keder dari mana? Nah ini bukan Bogor Pak. Ini Garon. Hah? Garon. Garon? Iya. Ngeledek sama gua. Lah, ngeledek dari mana? Emang dulu mah teman saya ada di sini Abang Bopeng. Ini Bogor. Bogor Tanjakan. Pak, Hmm? Pak. Hmm? Itu rokok Samsu Pak. Kenapa? Abunya gebara. Terus? Aduh, ala neng empuk. Ngeledek, ngeganggu pekerjaan kita. Enggak Pak. Sedang apa kamu di sini? Anu Pak, manjak. Manjak? Iya. Apa itu manjak? Emang Bapak nggak kenal panjak? Nggak tahu saya. Nih Pak, kalau panjak masa kruget, kruget, kruget itu. Panjak? Belatung Pak. Hah? Nah, iluk belatung kayak gue nangkanya kayak mana? Sedang hiburan? Iya Pak. Hiburan apa? Topeng. Topeng? Iya. Oh, jadi kamu ini sedang hiburan? Iya Pak. Hiburan topeng? Topeng kenal Bapak topeng? Enggak. Tuh ada bacaannya Pak. Mana? Toto pepeng. Ah. Tukang soto Bob. Lah, gede tukang soto lu. Topeng harapan sama si Jaya. Sebagai apa di sini? Saya. Wakil Pak. Wakil? Iya. Oh, sebagai wakil? Iya. Wakil seni? Iya. Ada apa aja di sini? Ada sinden. Oh, ada sindennya? Ada Pak. Kebetulan, nih gue jadi centeng udah lama nggak gerak badan, nggak hiburan. Iya. Boleh minta lagu sama sinden? Boleh Pak. Hah? Boleh. Biasanya berapa selagu? Ya biasanya mah lagu tuh Pak 6 juta. Maksud lu, gue mau hiburan minta lagu selagu 6 juta? Iya. Buset, cepet kayanya lu. Lah, lu mau syukur orang udah. Ujang Lanai, Acep Dartam, gue biasa cepet minta lagu. Oh gitu? Nanti nyawer. Oh nyawer ya? Oh, iya. Berapa duit? Ya. Ada sindennya kagak? Ada. Coba lu lah, gue pengen tahu nih suaranya sinden. Neng, sinden. Lu tanya berapa duit lagu? Neng. Sani. Neng, Sani. Bade naon, Aa? Hah? Bade naon? Bade nawis? Nawis naon? Eta lagu sabaraha duit? 50. Bukan nawis, naros. Naros. Ujug-ujug nawis wae. Heueuh nya. Emang abi eta ge, abi ge sarua. Bisa Sunda emang lu? Oh, apa abi ge abri? Botak. Abri, abri. Bagaimana ngomong sih lu? Eta anu enjing-enjing kesontenan. Terus? Si bajing aya di Kebantenan. Ngejauh amat. Yang bener minta lagu coba. Berapa duit eta lagu? 50.000. Bener Pak. 6 juta? Iya. Hah? 6 juta. Yang bener lu? Lah itu. Gua tanyain sih. Iya dah, emang gope. Hah? Emang 500. Lah. Hah? Tadi 6 juta, sekarang 600. Iya udah turun Pak sekarang mah. Yang bener lu? Udah, itu 50.000. Berapa? 50.000. Bayar. Hah? Bayar. Lah, kok saya? Gua mau hiburan sama Iya. teman gua nih udah lama nih. Kerja jadi centeng di rumah orang kaya. Iya, terus? Yang minta lagu ke sinden siapa? Saya. Nanti yang ditagih sama sinden siapa? Saya. Yang bakalan malu sama sinden siapa? Iya juga ya. Lah bayar daripada lu malu. Ngapa gua di sini dapat malu mulu ya? Botak, bayar botak. Emang gua orang karang getak. Botak. Lah, muka gua ada di mata lu jelek amat. Konyol lu, konyol sama gua lu. Alek sombong. Abang Melek. Iya, Alek Combong, nggak ada dua, nggak tiga putra dari Minangkabau datang ke sini ceria. Jadi centeng. Orang Minangkabau urus. Orang Minangkabau udah kayak triplek. Iya. Ya ampun. Ini bukan Minangkabau, orang atlet. Orang apa? Atlet. Atlet. Tulang sama kulit. Gua keprek. Bang. Ya elah. Ngapa? Ya Lu ampun. Kalau nggak ada kulit rontok gini. Ilok gua cuma kena angin rontok. Emang mau ngapain? Nih gua mau hiburan. Oh, mau hiburan. Nungguin gaji lama jadi centeng. Kali hiburan mah pikiran gua jadi senang. Ini udah pada punya bini semua belum ini? Wah. Bapak punya bini? Belum. Belum. Kau beneran Pak ada randa punya anak atuh. Pak. Nah, orang mana? Hah? Orang mana? Orang sini. Orang mana? Orang Batu Jaya. Oh, dekat Batu Jaya mah. Mobilnya empat. Nah, boleh. Baru punya anak atuh. Boleh, boleh tuh. Anaknya umur 7 tahun. Ada kayak saya mah. Lah anaknya kayak lu, emaknya kayak siapa, Ja? Lah konyol bener. Ada, Nawarin randa kagak kira-kira. Ada Pak yang rambutnya keriting. Nah, itu ini bagian boleh. gua dah. Boleh, boleh. Bulu matanya keriting. Nah, bagian gua Keriting. Tangannya keriting. Tangannya keriting. Apa kaki keriting, Pak? Enggak, bagian gua bukan. Nah ini mah randa habis kebakar kali mah. Keriting begitu. Yang beneran lu. Ada yang cakep, Pak. Nah, ini boleh, boleh, boleh. Cuman udah mati. Ya, iyalah bener-bener ngeselin ini orang. Ya tapi kuburannya Ngomong gimana? apa sih dia? Kuburannya kan masih baru. Botak. Lah kendinya kan masih baru. Kagak nanyain. Lah, Nawarin randa jadi ke kuburan-kuburan. Lah kalau mau kan masih muda, men mati. Oh, gah. No, ma. Oh no, ke emak saya ada no penyakit petruk. Semar mendingan. Kalau ngakurin orang ya bener dong. Kalau ngejodohin orang ya bener. Ini siapa lihat dulu orangnya? Bagaimana rupanya? Tadi gak ada yang nanyain bapak di belakang. Nah. Ada ijik be, rambutnya Bagus. dipirang. Nah itu cocok. Pantatnya gede. Itu saya suka. Cuman susunya 8. Susunya 8. Kalau susunya 8 apa tuh? Anjing. Buset. Ngeledek Oh, iya. bener ini mah orang. Gue suruh kawin sama anjing ya. Gue keprek lu babi. Iya ya babi bader ya. Gue enak gue apain sih lu? Hah? Kawinin. Gue kawinin. Iya. Belum punya bini emang? Hah? Udah punya bini? Saya mah bini atuh pak. Satu. Iya atuh di Kemejing. Terus? Atuh di Pulau Bambu. Jadinya? Dua ya. Gitu dia. Gue minta lagu temen gue nih. Lagunya lagu apa pak? Lagu apa Jo? Lagu Jawa. Yang nyanyi orang Sunda, yang Jawa. Lagunya lagu Jawa. Dermayonan. Iya. Bisa lu? Nah bisa lah. Coba. Coba. Lele lele, dudu lele, pahajat. Nah, lele. Iwak keting panjang patile. Patile. Mengkene dudung kene pajat. Wong bunting panjang kakine. Lah. Patile lah ke kaki. Iya ya. Patil. Patile. Lele lele dudu lele. Lele. Pajat. Iwak keting panjang patile. Patile. Mangkene dudung kene pajat. Wong bunting panjang idunge. Patil. Ya, pajat. Wong bunting aduh. Lah terusin lah. Jadi kagak terusin. Kalau Mama nyanyi Haji ya? yang benar. Tuh, ada Mama Haji. Masya Allah Mama Haji. Oh. Masya Allah saya dari tadi saya tegesin. Oh, tegesin. Oh iya, Masya Allah iya Pak. Mama Haji ke kampung saya udah kena tabrak tol. Iya. Jadi curhat. Digusur, gusuran dapat duit. Ini mah bukan, saya ditabrak. Dukaduk sama doser. Jadi saya ngikutin doser. Ngikutin doser. Bapak mau hiburan? Iya, gua mau hiburan, ngehibur Bapak Wakil sekeluarga. Iya. Para tamu undangan. Maklumin ya Pak, suaranya udah pada serak semua. Iya. Karena udah seminggu belum ada pereknya. Naron. Besok saya menempuh mau main di daerah Malaysia. Sejauh. Mau nyunatin Ipin Upin. Buset. Upin belum sunat emang. Ya, soalnya dia nggak gede-gede. Belum disunat? Iya, kalau disunat mah gede kali. Ya, saya beritahukan khususnya semana warga sini. Iya. Besok saya akan pentas di belakang sekolahan SMP. Bintang tamunya Abang Ocit. Iya. Terus Bapak Haji Malih, Mandra. Besok pentasnya di belakang sekolahan SMP Batu Jaya, Palembang. Buset. Lah jauh-jauh ke Palembang, Palembang nonton dari sini. Ongkosnya berapa duit? Majak yang ongkosnya. Ya kali mau, Pak. Coba minta lagu, minta lagu. Hah? Minta lagu. Lagu Neng. Hah? Anggrek Bulan. Kalau bendrong kejawen, sinden suaranya udah habis. Iya. Anggrek Bulan. Anggrek Bulan. Anggrek Bulan, kenal nggak lagu Anggrek Bulan? Nih yang begini nih. Nanu ninang nanung, nunu ninung. Nanu nanu. Bukan. Hah? Nanu nanu. Kembang. Nanu nining nanu. Ini lagu apa sih lu? Lah itu mah lagu Nanung. Nunang nanu nanung. Si Kani emaknya itu. Makanung. Lah itu emak gua. Anggrek Bulan, Neng. Iya, menik ini. Anggrek Bulan. Kita ngehibur Bapak Wakil masih ada. Bapak Wakil. Jul, biasain cukupin ketukan iramanya. Ya, belajar, kudu punya prinsip. Rusak kesian sinden. Anggrek Bulan. Bodasnya jas hate naranggulan. Basa kuring nyawa hiji kembang bangun icepan samara-samara eta mah ukur impian. Basa kuring keur nyawa ti kaanggangan. Piwari ukur impian basa kuring keur nyawa kanu paanggang. Mama hajati tindongkrak anu bageur anggrek bodas dina tatangkalan basa nyepi nyawa hiji kembang bangunung icepan. Belon Bapak Wakil. Anggrek bola keindahan dina tatangkalan basa ngebi nyawa Pak Wakil saya bola pe hiji kembang bangunung icepan. Pak Wakil anu bageur sinden hebat eta mah ukur impian. Basa kuring keur nyawa ti kaanggangan. Beres kawan, kita hibur Bapak Wakil elok. Iya. Basa kuring Keur nyawang ti kaanggangan. Nganggrek bolang keindahan dina patamanan. Basa abdi nyawa hiji kembang bagunung iceupang. Pawakila muslim anu bager nganggrek podang bodas ngacas dina tatanggangan. Basa abdi nyawa hiji kembang bangun ngagupayang. Pawakil muslim anu bager haririang. Pawakil muslim anu mana nu mawa nyeri. Hariring anu mawa nyari nyari kersa nyari kersa Mikaeli. Kula kama kula kejauhan nanti salira geninganan salira kedadi api. Lain lain pawakil maratami lain lain daun mawi. Lanca beureum lanca beureum di tawuran. Lain-lain lain-lain anu diri anu dengan sok dibageran. Mangga urang ibu hajat anu bager mangga urang sasarengan. Majangkeun seni kagungan majangkeun seni kagungan. Mamanya Badriah, bapak lo ranean ya. Oh hadir Mama Titin tuh. Mama Titin dongkrak hadir tuh, hatur nuhun. Yang mana? Oh Mama Dede. Persatuan ulah lali. Paluranean disarangan ku Ibu Titin dongkrak anu bager. Ibu Titin dongkrak anu mana? Ragisa, Ragisa belah di Banjar diramatkan dua nana. Pamugi Ibu Titin dongkrak anu bager pamugi Gusti ngaganjer. Nyelamatkeun sadayana geuninganna Ibu Titin dongkrak daduanana. Pamugi mah, pamugi mah Ibu Titin dongkrak Gusti ngaganjar. Nyelamatkeun sadayana Ibu Titin dongkrak anu bager duanana. Oh, Mama Titin hadir. Putri Harum, Ibu Titin dongkrak, Putri Harum Tunjung Bulan. Mohon Ibu. Ibu Titin dongkrak kanu bager, jetikan mantan kon panas. Ibu Titin dongkrak anu mana aturan wilujeng. Ayo paman. Pamugi Kita ngibur Bapak Wakil masih ada. Pamugi mah, pamugi Gusti ngaganjar. Nyelamatkan sadayana. Sadayana. Kurilingan, kurilingan sisi cai. Jul, ganti Papatong, Papatong. Nu herang cai telada, nu herang cai, cai telada. Papatong kuning yang tetep narikan. Gagat terajang-ajang na arek pamitan. Umat kajong jona sore mengkol kaasa. Papatong kuning ngentep narikan. Ngaget terajang-ajang narik pamitan. Umat kajong jona. Papatong kuning tetembang deui. Ngilas kita pamit. Papatong kuning tetembang deui. Ngilas miwara baturna. Reperemadin kariwe. Prapasra dan kawasa. Reperemadin kariwe. Prapasra kanu kawasa. Perang maju kalau orang mama hajat titina dongakra. Belum ada lain main lagi. Papatong kuning entep narikan. Ngaget terajang-ajang na arek pamitan. Poma kerwasiatan. Sore mengakol kasa. Papatong kuning anu mana. Ngaget terajang-ajang narik ngagupaya. Pamatong kajong-jona. Papatong kuning tetimbang deui. Ilang miwara baturana. Papatong kuning tetimbang deui. Ilas miwara baturana. Reperemadina kariwe. Pasrah kanu kawasa. Kuning tetimbang deui. Ilas miwara baturana. Reperemadin nakariwe paluranean. Paluranean anu mana Reperem dina kariweuh Rapasrah kanu kawasa. Nodi reka-reka payang di Bandung tak sembarangan. Apa sih, Kong? Santai kita bekerja, saudara. Iya. Kremet-kremet yang penting kita selamat. Ada ucap peribahasa kata, ya enggak? Penonton masih banyak, hadirin masih ada. Sebagian yang masih tersisa para penonton. Karena malam ini saya menghibur putra dari Gabus Grup Bang Maja. Sebagai salam silaturahmi, salam persahabatan, salam perkenalan semua yang ada di sini. Iya, orang sini saya tahu yang pintar silat udah pasti banyak orang sini. Apalagi kebal dengan senjata tajam udah pasti banyak orang sini. Karena tidak digunakan seperti saya. Karena kita mah dipanggilnya bahasa tamannya istiar. Setempat sudah menjadi pekerjaan kita. Namanya panjang topeng ilok asa keluar selanang selonong. Ya topeng selonong namanya. Sedikit banyak punya kebisa kemampuan kita adakan. Gitu. Tuh ya asal gue begitu dah loh. Panjul. Bagaimana rekanku, sahabatku? Iya. Belum tentu pergi. Yang jual. Ya mohon maaf Bapak. Namanya seni Pak, yang disengaja sama yang tidak disengaja udah pasti banyakan yang disengaja. Iya. Ah, Ibu Haji Titin, mau mencuk enggak? Ah, ilok sama aja. Ayo Bu, hiburan Bu di grup Bang Maja. Ayo. Iya dicobaan belajar Ibu. Nah itu gini kan. Tuh terserah lagu sinden dan lagunya apa. Ayo. Ayo Ibu Haji. Kita salam silaturahmi. Iyalah. Namanya seni pasti di Manjujo ketemu Ibu. Iya. Ini lagi gue suruh. Mawah. Saudara gua lagi pilek. Jadi centeng tanggung jawabnya berat. Boleh dikatakan artinya aji pengenti jampe pemake. Namanya centeng udah pasti punya. Iyalah. Ayo Bunda. Ayo. Ayo lagunya apa tuh? katanya. Jeung manehna. Edos. Waktu patuk keur carita. Alhamdulillah, Jul. Mere janji jeung supaya. Makasih. Sisa segini katanya, Jo. Iya. Udah masih balik, Ibu. Nu pinuh ku kaendahan mama hajati tindongkrak anu bagus. Edos. Mikanasi ngomong garang. Hebat, hebat, hebat. Doa. Bagus Bu kalau sering-sering nyampur. Umar lamunan. Bener begitu Ibu. Iya benar. Iya. Hoyong hirup sauyuna. Iya. Hanya jaka nikmat duria. Tersangka peti sabga. Obat. Orang miuni balebat. Anu kurang mana takti pelan. Iya. Mantep Bu. Iya. Teringat. Mama jati tindong kerang. Ku harian. Obat, obat. Hidos. Anu mana bawa ke lamar tani anu sayang. Mantap, mantap, mantap. Paterita basa kuring jeung manehna. Waktu patuk keur carita mere janji jeung supaya. Iya. Makasih Ibu. Belacan, mana belacan? Belacan, bini lu suruh mencung Chan. Keendahan. Mana belacan bini suruh mencung. Iya, makasih Ibu Haji. Nomong agaran. Ngombar lamuna. Bajuna di Bosomai Jakarta anu mana. Anjaka nikmat turia. Tersangka buat bisa pegang. Orang miyuni baleba nganu kurman tak dibelah. Tak teringat Mama hajati tindong krakatur nuhun. Orang tepung panungetungan. Pak Junaedi Bosomai Jakarta dipiri dipiri gurupi gendi. Gandeng rumah, gandeng rumah udah ngerasa. Aturan apa roki anu mana. Anu sayang apa roki deui bagera bagera deui. Daun daun randu kararasna, daun randu kararasna. Boa boa. Boa-boa abdi gering. Lamun kieu salamina bos Idin anu bager. Dasa lamina. Dulu ah. Gua napas dulu Njul. Ya ilah. Ya namanya kuli kerja rumah orang kaya harusnya begini emang. Itu tahu tugas tegas bijaksana. Tugas kalau lagi begini kita punya tugas kita kerjain sesulit apapun sesusah apapun kerja. Bijaksana. Ya penonton kagak, pedagang kagak, sebagian penonton yang masih ada kita kerjakan karena itu bijaksana. Tuh, begitu. Bodoh menanan gue bengek. Buset. Iya, udah tua. Nih, biasanya gue terbang di panggung. Jangan dulu. Jangan dulu. Sebab kita ini kan lagi di kebun kelapa nih. Iya emang. Kita belum lapor sama majikan. Sama majikan kita, betul. Kita datang ke rumah majikan. Majikan. Kebetulan ini udah waktunya ngopi nih. Kita minta kopi yang masih ijem. Oh iya di sana ya. Di rumah majikan dulu. Kita. Bener juga Jo. Iya iya. Kita pulang dari kebon, lantas kita ngontrol kebon. Kebon kondusif, iya. Empang kondusif, kita laporan sama dunungan. Iya iya pasti. Sama majikan kita sambil manggil si Ijem suruh nyeduhin kopi. Kopi sambil ngobrol. Lah, bener juga itu. Hah? Masa tremo si Ijem susah ben masak. Si Ijem riset deh malas banget masak air si Ijem. Suruh masak itu. Masak air. Masak air Jem. Jem, masak air. Ribut, gua mah itu. But. Ribut. Ayo kita ayo. Lapor ke dunungan kita. Ayo kita lapor. Kalian nemuin si Ijem gitu. Ayo kita lewat sini aja. Ayo kita lewat sini. Cek. Majakan sami kagungan parasatuan ulah lali maka dek kaluli luli luli parasatuan ulah lali maka dek kaluli luli luli. Duriang adina bang batu ngalaku ya di muara nada imut karena waktu di dunia urang mubarang geningan. Bola kacang aja aja. Ariring anu mawa nyari. Garing kerasa Damika Eli. Kula kejong-jonana teuing Salira gede di api. Rajin bener penabu dah. Asal keluar hari. Asal keluar hari gini orang susah. Ngomong pakai ken terus. Ada. Iya. Gue mau jadi bujang malam ini. Iya, sama orang kaya. Ya kita mau orang susah, tiap hari susah, wis susah. Seminggu susah, setahun susah, sebulan susah. Ya iyalah. Emang susah banget. Ya elah si Panjul, udah bener si Panjul ya. Rajin bener. Wakin ngomong apa ke biarnya ngon jam 2 lama amat sih ya. Iya, ilah. Nambah lagi baik. Udah nanan bengek ah. Emang orang susah mau begini jadi bahan ledekan. Siapa susah? Ini gue di rumah orang kaya. Oh enggak. Oh Jawi mas. Jawi ini tiang pundi. Saking ya mendingan tiang listrik. Naikin pego. Lah ngono ketinggi amat. Iya pak, saya mah bujang. Ini rumah orang kaya yang bandanya udah kaukur. Bujang gue dikewekan ini bujang. Si Ijem lagi pulang kampung, purik. Alhamdulillah bujang di rumah Bapak Tamin. Orang paling kaya. Yang sawahnya udah keukur. Iya. Lu gendang apa itu? Gua mau keluar ntar. Bagaimana be ya Pak ya? Kita mah yang namanya orang kerja. Emang kita mah kerja digaji sama orang kaya. Ini lagi di rumah Bang Tamin, Bapak Tamin. Uswat. Wah, Bapak Tamin ini bisnis tanah. Tanah kuburan, tanah lain, tanah itu, tanah proyek. Iya. Proyek apa? Proyek Gandagung. Bukan tanah merah. Lah bukan tanah merah mah tempat jablay. Ah. Ya, yang ngutang gue udah bayar. Wait. Gaji saya sebulan 750.000. Kerja? Oke, boleh bang. Borongan. Kerja apa bang? Seminggu. Saya mau sebulan bang, ya bang seminggu. 700 mau dah bang. Pegang meteran. Langsir, langsir. Ya jadi langsir. Iya ngukur tanah. Lu kudu hidup lah dikit. Lah orang ngukur apa lah? Tai diukur. Pak, saya ngikut pak. Apa? Mau ngikut. Gimana? Oh. Lu Jul ngikut kerja sama gue Jul ya? Kerjanya gampang dijagal. Iya. Dijagal tiba ngetokin tulang kering. Oh itu teh. Tapi lagi dia ngomong bapak ada itu. Lagi bapak ngomong dia ada. Lah ini kagak nyambung. Lah orang ngetokin tulang kering bapak ngomong dia ada. Lah gua ngajakin kerja. Iya kerjanya dijagal cakung. Lanjut. Besok ngangkat Jul ya. Salam. Itu si Jabrik, ngapain Jabrik? Salam. Nah, ini mah tukang gupet. Ada tukang. Dia kalau begini serem ini ya. Kalau dikum serem. Ini tukang nyopetin kelapa nih. Siapa di dalam? Di luar siapa? Gila kali. Gua. Gua siapa? Genteng. Lu centeng? Pulang dari kebun, mau lapor. Oh, tukang genteng. Centeng pulang dari kebun, mau lapor. Oh, bapak mau lapor? Ya. Sama juragan? Sama juragan. Kali lapor sama saya. Ayo, cepetan. Dagang mie udah habis, Rik. Nah, centeng sudah sama. Dagang mie ditabrak motor nangis. Mie nyampar-amparan. Centeng Alek cobok bukan tukang mie anjing. Oh, tukang mie anjing. Tukang mie sekarang jadi anjing, Pak. Tukang mie ongko anjing ongko dia mah. Centeng bukan tukang mie. Emang dagang mie ayam lu? Di mana gua dagang? Oh, no, deket anu perumahan PDK apa tuh? Salaman lu sama gua. Lah bapak yang tamu lah. Gua di sini tinggian banget gua. Centeng lu bujang. Lah bujang Pak, pengatur rumah tangga makanan bapak kalau nggak saya masakin mau makan mana? Lah gua masak dewek. Masak dewek. Besok kalau bapak begitu besok bisa ke pasar saya beliin. Emang gua sering masak dewek. Gua nyuci dewek apa kayak lu? Lah orang lu mah takut sama bini. Asal du. Jangan bawa apa, jangan. Ah? Tinggal bininya. Kemana bini gua emang? Kemana, Rik? Ya kemana yuk? Arab, ke Arab. Ke Arab dia lu, bini lu mau ontak jora doyan. Orang bini pulang ke tanah merah, Pak. Apa? Ini bapak emang ada apa kemari, Pak? Mau pulang nih, centeng mau pulang. Oh, centeng. Biasanya centeng pulang apa seduhin kopi. Bapak pengen ngopi? Ngopi. Ngopinya manisin apa pahitin? Gua biasa manisin. Manisin ke pasar, Pak. Lu manisin anak? Lah, Bapak pahitin? Iya. Pahitin? Pahitin dah pahitin. Ke sawah, Pak. Manisin? Ke pasar. Pahitin? Ke sawah. Gulanya gula Jawa, gula pasir, Pak. Gua biasa pakai gula pasir. Pasir uruk apa pasir sedot, Pak? Tinggal tanah campur. Marah mulu. Gula Jawa? Gula pindah. Gula Jawa? Ya gula Jawa. Jawa Barat, Jawa Timur, Pak. Jawa. Ini Jawa ada Jawa gigi, cong. Susu dah kalau nggak ada kopi susu. Susu setan, no. Mau. Susu setan. Iya itu yang berenceng. Susu setan. Iya yang berenceng dari atas ke bawah. Ah, susu kuntilanak no dia. Iya setan yang juga berenceng. Pak, Pak, mah yang hitam-hitam, Pak. Pak, orang lucu pisan. Jadi. Ntar saya ke pasar tenang saya beliin Pak. Oh pecak lele. Oh doyan pecak lele. Ada saya empang Pak. Iya. Lele empang. Cuma diberakin Pak. Doyan. Doyan Bapak pecak lele diberakin. Lah centeng jorok. Iya. Doyan pecak lele diberakin. Pecak lele diberakin, Pak. Enggak, pecak lelenya diberakin, Pak. Ntar aku sambut. Lah orang pecak lele. Ini pecak lele, Pak. Ini saya Pak. Iya, ada yang keberak enggak? Doyan, Pak. Saya habis ngancok, Pak. Iya, ikan ngancok memang yang namanya boleh ngancok, Pak. Ikan apa be yang kena? Yang namanya ikan rawa. Gabus doyan. Iya. Gabus doyan. Lele. Yang namanya boleh ngancok ya. Lele doyan yang ada patilnya. Iya, yang ada patilnya. Betik, betik. Betik. Doyan betik. Si Panju kenal-kenal mau betik si Panju. Betik doyan. Nursan. Betik doyan. Sepat, sepat. Sepat lagi yang gepeng-gepeng. Iya. Iya, yang ikan gepeng di air. Iya, doyan. Cerek, cerek. Cerek lagi. Cerek. Gua paling bulat. Boleh ngancok ya? Ya apa ki yang kena? Cupang, cupang. Iya. Ikan mungkin kecil wae. Doyan. Doyan. Julung-julung yang mulutnya monyong. Doyan julung-julung. Yang giginya nonton. Iya, itu. Mulut doang monyong, Pak. Julung-julung doyan. Gapi. Gapi yang ikan kecil-kecil. Gapi sama cupang beda. Kalau cupang marah nekok, Pak. Nekok. Gapi doyan, doyan gapi. Seruat, seruat. Uget. Uget anak nyamuk doyan. Ot makan mau enak, Pak. Pepes, pepes. Tadi gua pengen tanyain pepes. Pepes. Pepes doyan Bapak. Bini saya mepes sampai gempi, Pak. Pasti bini lu pinter ngolah. Iya, mepes sampai gempi. Iya, pepesnya pasti dicampurin daun salam. Terus serai, kemangi, kemangi. Apa itu yang ada lengkio? Iya. Enak banget itu di pepes, gue doyan banget itu. Doyan pepes. Wah, pepesan paling gempi mah doyan. Cuman garamnya kebanyakan kali. Pak. Orang apa-apa doyan gua mah. Asin. Doyan. Doyan pepes. Doyan pepesan gempi mah. Pepes upil. Bah. Sengirin baong. Ntar saya ke pasar dah, Bapak ke makanannya kesukaan apa, ntar saya ke pasar pagi-pagi. Kesukaan gua. Tenang saya beliin. Buahan. Racun tikus. Udah. Nah, timun doyan gua tuh. Lalap. Timun sari. Timun sari mah gua bego. Ini Bapak centeng. Ngatu lagi mana centeng Bapak temennya nih? Satu lagi dia kayaknya ogah balik. Ogah balik? Niat lu benci. Lah emang apa Pak? Lu bikin dia benci aja lu kalau dia pulang. Boro-boro sopan. Ono Pak. Ngapa? Tadi juragan mesen. Ngapa tuh? Ono kon bebek 2000. Iya. 2000 ekor. Terus? Juragan mesen. Ngapa? Takut bebeknya kena beling, besok beliin sendal Pak bebek Pak. Bebek 2000. Terus kena beling? Takut-takut beliin sendal jepit besok bebeknya. Lah, juragan mesen. Lah itu mau cukup setrek lah bebek 2000 dibeliin sendal semua. Ono 2 hektar ono ternak urusin. Oh, ternak bebek. Ternak kuntilanak. Bikin ngaprak bae lu, anu lu. Ini juragan tahu kemana Pak? Orang ada di rumah. Nih gue pengen ngopi nih, kopi ini apa? Hah? Gue pengen ngopi. Mau ngopi Bapak? Kata mau. Tuh, centeng. Awas lu dibakot lu tadi. Teng. Iset. Hidup masih lu. Hidup, Teng. Ngopi, ngopi, Teng. Ya, apa gue bilang ngopi dari tadi ge. Kopi ada, kopi. Oh, ditanyain kopi ada nggak? Nasi goreng, nasi goreng. Ini ngopinya di mana, Pak? Nah, di rumah lu, kan ini rumah juragan. Nih, Pak, nih. Wah, airnya gak habis, Pak. Ini Bapak kan centeng. Juragan lagi tidur kali, Pak. Ya kan juragan itu tugasnya lu pembantu lah urusin di centeng. Entah apa Bapak pengen ngomong sama juragan, pengen naik gaji. Agak lah, gue mah gampang sama juragan mah. Iya. Gue maksudnya kan habis kontrol. Iya, iya. Gue makanya buru-buru balik ya, tadinya mau laporan. Kan kalau lagi juragan lagi tidur mau lebih biarin. Nah, tugas lu udah beres emang? Lah udah rapi. Air udah diisiin. Wah, kolam udah diisiin. Ya namanya dialirin kerannya. Lah kagak. Kolam. Iya udah diisiin. Iya namanya penuh sama air udah. Lah, tahu tadi saya tidur di situ. Lah bukan diisiin air. Lah siapa yang ngisiin air? Emang mati lampu, air kagak ada. Ya. Kata gua kagak hidup lu mah. Saya mau ini Pak, ngomong-ngomong bujang di sini orang betah. Saya mau besok mau berangkat ke ano Pak. Lah, lu kagak betah? Saya mau ke Israel. Ngapain lu? Nyari rongsokan sudah banyak Pak. Lu kalau kagak betah kerja di sini jangan bilang sama gua lah. Gua lagi kerja di sini. Kapan juragannya tidur Pak? Iya ntar lu ngomong sama juragan. Saya ngomong-ngomong gaji Pak belum ditekin. Lah, gua baru mau ngomong masalah itu. Sekarang lu udah ngeduluin. Jadi Bapak minta gaji juga? Lah iya. Ini Pak yang harus kita bicarakan. Nah, duduk. Buset. Dulu, ayo Rin. Ayo Rin. Nah, duduknya enak amat Lit. Ayo Rin. Buset. Ilok duduk papa. Dupak begitu. Buset deh tadi, Rin. Ini begini, Pak. Iya. Saya bingung, Pak. Saya juga bingung, Pak. Lah, gue bingung. Bapak bingung? Saya, Pak, si Ijem pulang kampung. Ini ngapa gara-garanya si Ijem pulang kampung lu di elek mulu lu? Purik, Pak. Ya kan ada lantarannya. Minta baju anu, Pak. Baju anu gamis. Gamis bini orang. Lah, bini orang mau baik itu. Baju yang menyala. Baju nyala tromak. Lu bukan dibeliin. Tahu Pak, Ijem memang adatnya begitu Pak, kayak tai ah. Ah, kayak apa? Kayak tai. Bini lu? Iya. Lah itu bisa begitu. Yang bini mau bagaimana didikan laki? Emang sih Pak, bini bagaimana didikan laki? Orang lakinya rungsep. Bagaimana bininya? Warah.